Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yie oix naaiv meih, meih sienx kaux Ziouv Yesu fai? Meih nyei hnyouv nzaaux duqv cing-nzengc nyei fai? Oix zuqc kaux Ziouv Yesu cingx duqv siang ziangh maengc. Oix zuqc kaux ninh nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, nzaaux meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Meih nyei lingh wuonh bun Ziouv Yesu nzaaux mi'aqv fai? Meih nyei hnyouv nzaaux duqv cing-nzengc nyei fai? Ih zanc meih bungx hnyouv Njoux Ziouv Yesu nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, nzaaux meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Meih hnoi-hnoi caux Ziouv Yesu yangh jauv nyei fai? Caux Yesu mingh tin-dorngh nyei weic fai? Meih gunv kaux Yesu butv nziaamv tengx meih teix zuiz. Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, nzaaux meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Yesu zoih daaih ziangh hoc meih hnyouv cing-nzengc fai? Caux Yesu biaux duqv ndutv domh hei sic. Meih nyei lingh wuonh mbenc ziangx mingh tin-dorngh nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, nzaaux meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Oix zuqc buangh nzengc loz-hnoi meih yangh mienh nyei leiz, kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Dongh Ziouv Yesu hingh jiex daaih nangh daaih nyei qaqv, kungx longc Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, nzaaux meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing. Maaih zingh buangh nzengc Yesu kuv ziangh, yiem Ziouv Yesu liouh nzuonx. Haaix dauh dorngc zuiz sou jienv yiem zuiz, ninh maiv nyei zuiz mietc nzengc. Ninh maiv nyei zuiz mietc nzengc. Ninh maiv nyei zuiz mietc nzengc. Haaix dauh dorngc zuiz sou jienv nyiemc zuiz, ninh maiv nyei zuiz mietc nzengc. Yiem ziex zaangc jaax wuov dauh janx-zaqc a'hneiv kaux Ziouv nyei qaqv. Yie gauh waaic jiex wuov dauh janx-zaqc, Yesu yaac haih nzauh nzengc. Yesu yaac haih nzauh nzengc. Yesu yaac haih nzauh nzengc. Yie gauh waaic jiex wuov dauh janx-zaqc, Yesu yaac haih nzauh nzengc. Jaaix nyei buv nziaamv siev cuotv zuiz-mienh, yietc liuz zungv maiv nzengc qaqv. Yiem Ziouv siev cuotv yietc zungv nyei mienh, leih ndutv zuiz nyei hatc maaz. Leih ndutv zuiz nyei hatc maaz. Leih ndutv zuiz nyei hatc maaz. Yiem Ziouv siev cuotv yietc zungv nyei mienh, leih ndutv zuiz nyei hatc maaz. Yie sienx wuov zanc hiuv duqv buv nziaamv, yiem ziepc nzaangc jaax liouh daaih. Yie tov fongc horc ceng Ziouv Giduc, saax yie ndutv zuiz nyei win. Saax yie ndutv zuiz nyei win. Saax yie ndutv zuiz nyei win. Yie tov fongc horc ceng Ziouv Giduc, saax yie ndutv zuiz nyei win. Haaix dauh goiv hnyouv laengz zoux cing-nzengc, haih duqv Singx Lingh bieqc daaih. Daanh faanh yietc zungv fungx nzengc bun Ziouv Yesu a'hneiv njoux ninh. Yesu a'hneiv njoux ninh. Yesu a'hneiv njoux ninh. Daanh faanh yietc zungv fungx nzengc bun Ziouv Yesu a'hneiv njoux ninh. Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, zoux Ziouv yaac zoux Hungh, yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv. Maiv gunv baamh gen lungh ndiev nyungc-nyungc goiv yienc, tiuv jienv mingh, jiex jienv mingh, mv baac Ziouv nyei waac yietc liuz mv goiv yienc. Ziouv yietc liuz zoux yie mbuo dauh kaux dorngx, zoux yie mbuo qaqv tengx yie mbuo dauh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm yie mbuo duqv nzuonx taux naaiv daaih juangc jienv yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv ceng Ziouv nyei mbuox, tov Ziouv tengx jienv yie mbuo yietc zungv dauh dauh maaih sing qiex nyei baaux nzung ceng Ziouv. Yaac tov Ziouv tengx jienv yie mbuo ih hnoi zoux nyei nyungc-nyungc horpc Ziouv nyei za'eix. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh yaac tengx jienv Ziouv nyei bou, bun ninh maaih qaqv maaih cong-mengh njaaux yie mbuo, dorh Ziouv nyei waac daaih orn yie mbuo nyei hnyouv, tengx yie mbuo lingh wuonh haih hlo faaux. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, yie mbuo nyungc-nyungc bangc Ziouv hnangv, cuotv liuz Ziouv se maiv ganh dauh, cuotv liuz Ziouv yie mbuo se maiv dorngx hnamv maiv dorngx kaux, se dongh Ziouv ganh nduqc dauh yietc liuz ziangh jienv, yietc liuz zoux yie mbuo dauh kaux nyei dorngx, tengx yie mbuo dauh. Laengz zingh haic Ziouv oc. Zanc Ziouv, yie mbuo nor daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Tov ceix lungh zaangc nyei fuqv jiex daaih, daaih buangh nzengc yie mbuo nyei hnyouv. Nyungc-nyungc yie maaih jienh nyei ga'naaiv, yietc zungv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Dorh ziex Ziouv Yesu nyei en ceix, yie longx hnyouv baaux nzung ceng Ziouv. Yie sou wuonx yiem la'bieiv gu'nguaaic, dongh zien oix nyei Ziouv Yesu. Singx Diex, Singx Dorn yaac caux Singx Lingh, Ziouv zoux bieiv dorh zuangx sai-gorx. Se Meih gorngv Yesu maiv daaih lorz yie, yie zuqc biopv yiem hmuangx gu'nyuoz. Tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie, Yesu maiv hatc maiv tengx duqv. Tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie, yie sienx Yesu haih njoux yie. Jiex daaih nor buoqc zaangc oc, mbuo juangc jienv gorngv taux tin-dorngh oc. Mbuo gorngv taux tin-dorngh yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo gorngv taux tin-dorngh yietc liuz yiem nyei dorngx oc, liuz norm buoqc zaangc mbuo aengx borqv jienv naaic mingh, mbuo gorngv deic nyuoqc yietc liuz dingc zuiz nyei dorngx. Zuqc mbuo mangc taux naaic hnangv nor, mbuo hiuv duqv tin-dorngh caux deic nyuoqc. Sienx Tin-Hungh mienh weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh oc. Yesu gorngv maaih tin-dorngh. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh mbuo sienx gorngv maaih tin-dorngh oc. Yesu gorngv maaih deic nyuoqc oc. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc sienx gorngv maaih deic nyuoqc oc. Liuz Ging-Sou ninh gorngv deic nyuoqc se yietc liuz yiem nyei dorngx, hell or eternal punishment. Janx nyei waac gorngv hell, eternal punishment oc, deic nyuoqc yietc liuz dingc zuiz nyei dorngx. Zorqv maaih Ging-Sou nor, Laauc Yaangh Sou oc, Revelation chapter 20, verse 11 to 15. Laauc Yaangh Sou 20 zaang da'yietv yiemc mingh taux 15 yiemc oc. Laauc Yaangh Sou 20 zaang 11 yiemc mingh taux 15 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih liuz yie doqc mbuo mangc jienv oc. Liuz mv yiemc Ging-Sou naaiv ndaangc mbuo doqc yie porv mengh deix taux mv yiemc Ging-Sou. Ih hnoi mbuo doqc nyei Ging-Sou nyei naaiv Laauc Yaangh Sou 20 zaang oc, 11 yiemc taux 15 yiemc. Mv deix biaa yiemc Ging-Sou naaiv gorngv taux nqa'haav laai jiex wuov nzunc dongh Tin-Hungh dingc zuiz, dingc dongh mv sienx Tin-Hungh mienh nyei zuiz oc. Mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo nzuonx seix mi'aqv oc. Mv deix naaiv zungv nzuonx seix nzengc mi'aqv. Mv baac nqa'haav hingv oc, mbuo hiuv duqv sienx Tin-Hungh mienh, dingc hnoi Yesu daaih da'nyeic nzunc dongh daic mingh nyei mienh, ninh mbuo sin aengx pa'naangh daaih gapv ninh mbuo lingh wuonh oc, caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Mbuo hiuv duqv nqa'haav 1000 hnyangx jiex mingh oc, dongh Tin-Hungh dingc zuiz nyei, dongh mv sienx Tin-Hungh wuov deix oc, ninh mbuo nyei sin aengx duqv nangh daaih aengx gapv ninh mbuo lingh wuonh oc. Liuz dingc zuiz dongh nqa'haav laai jiex wuov nzunc zuiz oc, dongh ninh ndortv dongh yietc liuz dongh mv daic nyei koiv fai gorngv mbuo mienh waac gorngv deic nyuoqc oc. So naaiv yietc zungv dongh mv sienx nyei mienh ninh mbuo daic oc, naaiv daic liuz, liuz nqa'haav ninh mbuo aengx nangh daaih oc. Liuz wuov zuqc hnoi mv gunv hlo fai faix fai oc, ninh mbuo souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien oc. Naaiv ninh mbuo zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz, weic zuqc ninh mbuo mbuox mv yiem wuov ziangh maengc daan oc. Liuz wuov nzunc hnoi naaiv ninh mbuo zuqc zoi njiec yiem wuov yietc liuz mv daic nyei douz fai gorngv mbuo mienh waac gorngv deic nyuoqc oc. Naaiv benx da'nyeic wuov nzunc daic. Da'nyeic wuov nzunc daic oc, Ging-Sou ninh gorngv mengh nyei oc, qiex dangx wuov zanc nor mbuo maaih i norm dorngx mingh hnangv. Ging-Sou ninh gorngv mengh oc, qiex dangx wuov zanc nor mbuo maaih i norm dorngx mingh, yietc liuz kouv nyei dorngx deic nyuoqc oc, fai yietc liuz njien-youh nyei dorngx tin-dorngh. Liuz yiem mbuo dongh maaih qiex nyei ziangh hoc mbuo hnangv nor ginv, liuz mbuo ginv mingh nyei dorngx naaic dongh mbuo maaih qiex ziangh hoc. Mv deix i norm dorngx naaiv mbuo haih ginv nyei oc. Liuz ginv sienx Yesu fai ginv sienx Yesu naaic yiem mbuo ganh ginv. Hnangv nor mbuo buatc Ging-Sou nor mbuo juangc jienv doqc oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Laauc Yaangh Sou 20 zaang 11 yiemc mingh taux 15 yiemc. Yie aengx buatc norm domh weic mbopv baeqc nyei, yaac buatc zueiz jienv weic wuov dauh lungh caux ndau yiem ninh nyei nza'hmien biaux nzengc mi'aqv. Ziang naaic maiv buatc mi'aqv. Yie aengx buatc daic mingh nyei mienh, maiv gunv zoux hlo zoux faix, souv jienv hungh weic nyei nza'hmien, sou ziouc koi nqoi mi'aqv. Aengx ganh maaih njunc sou koi nqoi, se ziangh maengc daan. Daic mingh nyei mienh ziouc ziux ninh mbuo zoux nyei sic ei fiev jienv wuov deix sou zuqc siemv. Koiv ziouc fungx yietc zungv yiem koiv daic nyei mienh nzuonx. Daic nyei qaqv caux yiemh gen fungx yiem ninh mbuo wuov deix mienh nzuonx. Gorqv-mienh ziux gorqv-mienh zoux nyei sic zuqc siemv aqv. Daic nyei qaqv caux yiemh gen zuqc zoi njiec douz-koiv. Naaiv douz-koiv se zuqc daic nyei da'nyeic nzunc. Se gorngv haaix dauh nyei mbuox maiv fiev jienv ziangh maengc daan, wuov dauh ziouc zuqc zoi njiec douz-koiv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, meih nyei en zingh gengh longx haic, beu jienv yie mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh weic zuqc yie mbuo zieqv duqv yie mbuo ganh zoux zuiz-mienh. Yie mbuo qiemx zuqc Yesu Giduc zoux yie mbuo Njoux Ziouv. Yie mbuo longc yie mbuo nyei nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Ziouv gorngv yie mbuo hnangv nor zoux yie mbuo duqv njoux. Yie mbuo nyei maengc biux mengh bun cing yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux ziangh nyei mienh. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Zaangc Diex, mv zeiz yie mbuo zic duqv yie mbuo duqv njoux se weic Ziouv nyei en hnangv. Zaangc Diex, meih nyei en zingh gengh longx haic bun taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, mv baac yie mbuo duqv sienx nyei mienh, yie mbuo zuqc ziangh ei jienv Ziouv nyei waac zoux, zoux ziangh kuv sic nyei maengc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie, dorh yie gorngv nyei waac. Norm hoc-dauh za'gengh aqc nyei, mv baac za'gengh qiemx zuqc hoqc nyei. Zaangc Diex, mv gunv gorngv yie gorngv nyei ndongc haaix, tov Ziouv Singx Lingh koi nqoi mouz laanh mienh nyei hnyouv gaengh, bun ninh mbuo haih haiz Ziouv nyei waac, haih muangx Ziouv nyei waac, haih bun ninh mbuo buatc taux deic nyuoqc hnangv Ziouv njaaux taux nor, liuz donv taux ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo simv nqoi mv diuh jauv, mv duqv yangh diuh jauv, mv baac yangh mingh tin-dorngh nyei jauv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Sienx Yesu nyei mienh mbuo sienx gorngv maaih deic nyuoqc, weic zuqc sienx gorngv maaih deic nyuoqc weic zuqc Yesu ganh gorngv taux deic nyuoqc oc. Weic zuqc Yesu gorngv taux deic nyuoqc camv haic. Naaiv yiem naaiv Ging-Sou naaiv zien-zien oc, Yesu naaic ninh gorngv taux deic nyuoqc gauh camv deix tin-dorngh. Weic naaiv jienv nyei Yesu njaaux taux deic nyuoqc camv nyei, mbuo hiuv duqv camv nyei taux Ging-Sou naaic taux deic nyuoqc fai tin-dorngh naaic weic Yesu ganh gorngv taux mbuox mbuo oc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc sienx naaic. Se gorngv mbuo mv sienx tin-dorngh fai mv sienx deic nyuoqc, mbuo daaih mv sienx Yesu gorngv nyei waac, mv sienx Yesu gorngv waac mbuo daaih mv sienx Yesu oc. Jienv nyei hnangv nor, yietc zungv mbuo hiuv taux nyei oc, deic nyuoqc jauv za'yiem Yesu njaaux daaih oc. Mienh gorngv oc, nor deic nyuoqc naaic, maaih deix mienh gorngv deic nyuoqc naaic leih Tin-Hungh go hnangv oc. Hnangv nor naaic zoux waaic mienh wuov gauh faaux leih go Tin-Hungh oc. Mv baac deic nyuoqc naaic mv zeiz leih go Tin-Hungh. Janx nyei waac maaih deix ninh mbuo gorngv hell naaic eternal separation nor, ninh mbuo gorngv daaih deic nyuoqc naaic yietc liuz leih Tin-Hungh hnangv. Hnangv nor nor zoux waaic mienh wuov gauh faaux yietc liuz oix leih. Mv baac mv zeiz hnangv nor, gauh ndo jiex naaic zeiz lorqc. Deic nyuoqc naaic leih Tin-Hungh yietc liuz oc, mv baac deic nyuoqc naaic dongh dingc zuiz yietc liuz. Naaiv jienv nyei bun mbuo weic zuqc hnangv nor, liuz mv zeiz gorngv, hnangv naaiv yie mv oix nitv Tin-Hungh naaic, yie leih Tin-Hungh, zoux dorngc naaic yietc liuz leih Tin-Hungh duqv mi'aqv, mv zuqc yiem Tin-Hungh nza'hmien, mv zeiz hnangv nor. Deic nyuoqc naaic yietc liuz dingc zuiz nyei dorngx. Ih hnoi naaic jienv nyei mbuo mangc taux weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Tin-Hungh naaic, jienv nyei bun mbuo mangc taux Tin-Hungh ninh ganh gorngv taux deic nyuoqc jauv hnangv nor, mbuo mangc taux deic nyuoqc naaic, mbuo mangc taux camv nyungc nyei. Yiem naaiv naaic mbuo hiuv duqv gorngv deic nyuoqc naaic, yie bun ndaangc mbuo hoqc taux deic nyuoqc jauv, yie bun mbuo mangc taux buo nyungc mouz laanh mienh oc, ninh mbuo zuqc zipv taux dongh naaiv. Mv deix buo nyungc naaiv mbuo haih hiuv duqv cing gorngv yietc liuz nyei dorngx naaic. Mv deix buo nyungc oc, da'yietv nyungc, mouz laanh mienh oc, mouz laanh mienh duqv yietc liuz yiem nyei dorngx. Mouz laanh mienh, yiem tin-dorngh fai yiem deic nyuoqc, mouz laanh mienh maaih norm dorngx yiem oc. I norm dorngx hnangv mbuo nyei maengc naaic, nzuonx seix liuz oc, qiex dangx yiem naaiv baamh gen naaic mv zeiz ziangx. Mv baac mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx naaic, tin-dorngh fai deic nyuoqc i norm dorngx. Weic zuqc yiem naaiv Ging-Sou naaiv Ndaa^ni^en Sou 12 zaang da'2 gorngv, daic mingh nyei mienh camv nyei oix nangh daaih. Maaih deix ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, maaih deix yietc liuz zuqc baaic hmien diev nyei. Matv^tai Sou 25 zaang 46 yiemc gorngv hnangv naaic, naaiv deix oix zuqc cuotv mingh yietc liuz siouc kouv, mv baac kuv mienh wuov deix ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Laauc Yaangh Sou 20 zaang 15 yiemc gorngv, se gorngv haaix dauh nyei mbuox maiv fiev jienv ziangh maengc daan, wuov dauh ziouc zuqc zoi njiec douz-koiv. Mbuo mangc taux oc, da'yietv nyungc oc, mouz laanh mienh maaih norm dorngx mingh. Mouz laanh mienh duqv yiem yietc liuz nyei dorngx, maaih norm dorngx duqv yiem oc, yiem tin-dorngh fai yiem deic nyuoqc. Da'yietv nyungc hnangv nor. Da'nyeic nyungc, mouz laanh mienh maaih yietc diuh maengc yiem naaiv baamh gen. Liuz yiem diuh maengc naaiv maaih haih ginv yietc liuz yiem nyei dorngx. Naaiv naaic hnangv nor nyei, naaiv bun taux mouz laanh mienh, bun taux mouz laanh mienh oc, mbuo yiem tin-dorngh fai yiem deic nyuoqc maaih yietc liuz yiem nyei dorngx. Mouz laanh mienh maaih yietc diuh maengc yiem naaiv baamh gen hnangv. Yiem naaiv baamh gen mbuo haih ginv yietc liuz yiem nyei dorngx. Hipv^lu Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Hipv^lu Sou da'9 zaang 27 yiemc gorngv, dauh dauh mienh zungv maaih nzunc zuqc daic, nqa'haav zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Daic naaic biaux mv ndutv haaix dauh oc, mv baac daic liuz meih yiem haaix? Naaic meih haih ginv dongh meih ziangh jienv ziangh hoc, meih maaih qiex ziangh hoc meih haih ginv oc. Da'faam nyungc oc, mingh tin-dorngh fai deic nyuoqc nyei mienh ginv sienx fai ginv sienx Yesu. Naaic hnangv nor, mouz laanh mienh oc, duqv yietc liuz yiem nyei dorngx, tin-dorngh fai deic nyuoqc. Mouz laanh mienh maaih diuh maengc hnangv. Mv diuh maengc naaiv yiem naaiv baamh gen ninh mbuo haih ginv dongh yiem yietc liuz nyei dorngx. Mv baac yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc meih maaih qiex ziangh hoc meih haih ginv oc, ginv sienx Yesu fai ginv sienx Yesu naaic bun meih duqv yietc liuz nyei dorngx fai yietc liuz nyei zuqc kouv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc, Yo^han Sou da'3 zaang 36 yiemc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh maaih Yesu maaih yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh mv maaih Yesu zungv zuqc dingc jienv zuiz. Naaiv bun mbuo mangc taux nyei, mbuo mouz laanh mienh maaih yietc diuh maengc hnangv oc. Mv diuh maengc naaiv bun mbuo haih ginv yiem yietc liuz nyei dorngx. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux. Liuz ih hnoi mbuo mangc taux buo nyungc mbuo hoqc taux nyei gorngv taux deic nyuoqc nyei jauv. Mbuo mangc gaax Yesu gorngv taux deic nyuoqc naaic hnangv haaix nor oc. Da'yietv, Yesu gorngv taux deic nyuoqc nyei jauv. Da'nyeic nyungc, haaix nyungc mienh yiem deic nyuoqc. Da'faam nyungc, hnangv haaix nor haih simv nqoi deic nyuoqc. Naaiv jienv nyei, yie gorngv taux hnangv haaix nor simv nqoi deic nyuoqc naaiv dongh meih maaih qiex nyei ziangh hoc. Se gorngv meih qiex dangx mi'aqv oc, qiex dangx naaic mv maaih haaix nyungc haih simv duqv ndutv. Qiex yietv dangx nyei ziangh hoc oc, Tin-Hungh nyei en dangx bun meih, Tin-Hungh nyei en ziangx bun meih, Tin-Hungh korv-lienh nyei ziangx bun meih mi'aqv. Se gorngv qiex dangx mi'aqv nor, meih daaih mv haih biaux mv ndutv deic nyuoqc mi'aqv. Se gorngv meih mv hiuv duqv Tin-Hungh, mv sienx Tin-Hungh. Mv baac dongh meih maaih qiex ziangh hoc oc, meih haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nyei. Mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv muonc nyei taux naaiv oc. Liuz deix buo nyungc mbuo mangc taux. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux, Yesu gorngv taux deic nyuoqc se hnangv haaix nor. Mbuo hiuv duqv deic nyuoqc naaic weic zuqc Yesu gorngv taux nyei aqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, se gorngv maiv deic nyuoqc naaic mbuo sienx Tin-Hungh zoux hnyungv oc. Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mbuo mv oix mingh ndortv deic nyuoqc. Maaih camv nyei ginv lungh ndiev mbuo buatc taux maaih ziex nyungc Janx, ziex nyungc ninh mbuo taux daaih gorngv mv maaih deic nyuoqc, weic zuqc gorngv taux mv maaih deic nyuoqc nor, mienh mv zuqc mingh taux naaic nor, mv zuqc mingh taux naaic nor, mienh haiz mv faix hnyouv. Ih zanc naaic maaih camv mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh ninh mbuo mv sienx maaih deic nyuoqc. Maaih ziex guanh Janx ninh mbuo mingh taux mbuo gaengh ndaangc ngaengv gaengh wuov, ninh mbuo gorngv mv maaih deic nyuoqc oc. Yie naaic deix joux waac, mv maaih deic nyuoqc hnangv naaiv zuqc qiemx zuqc sienx Tin-Hungh. Kungx Ging-Sou hnangv oc gorngv mbuox mbuo gorngv, Ging-Sou caux Tin-Hungh nyei hatc maaz gorngv taux gorngv deic nyuoqc nyei jauv. Weic zuqc mv maaih deic nyuoqc gorngv taux deic nyuoqc nyei. Tin-Hungh oc, ninh ganh gorngv taux deic nyuoqc, ninh nyei hatc maaz Ging-Sou hnangv nor, yietc liuz yiem nyei dorngx naaic, i norm dorngx oc, liuz yietc norm dorngx mbuo hoqc taux deic nyuoqc. Yiem Yesu oc, ninh doz benx dauh baamh mienh nyei ziangh hoc naaic, deic nyuoqc naaic ninh dorh fangx daaih gorngv taux hnangv nor. Yiem wuov Ye^lu^saa^lem nyei ziangh hoc, Yesu ninh doz benx dauh baamh mienh yiem Ye^lu^saa^lem ziangh hoc naaic, ninh zunh kuv fienx, ninh gorngv taux deic nyuoqc jauv naaic hnangv nor. Yiem wuov fingx mienh naaic ninh mbuo mv maaih janx daaih tor la'fapv. Liuz norm laangz norm mungv nyei mienh naaic, hlo gorx nyei mienh oc, ziex cin ziex waanc nyei mienh yiem naaiv dorngx oc. Liuz ninh longc yietc norm horngz, jangv gorx nyei horngz daaih, ninh mbuo haaix dauh baac dorh la'fapv mingh wuov guangc. Liuz dorh daaih guangc naaic ndui camv gorx, ninh mbuo mv hiuv duqv nor zoux oc. Liuz nor wuov nzunc hnoi ninh mbuo buov, deix la'fapv naaic ninh mbuo buov jienv, mv baac weic zuqc la'fapv naaic ninh lapv jienv lapv mingh lapv daaih nyei oc, buov jienv naaic douz bieqc taux ga'ndiev la'fapv naaic, naaic zieqc jienv deix la'fapv naaic yietc liuz douz mv daic. Mv daan gorngv yietc liuz douz mv daic hnangv, douz zanc-zanc nuih-nuih cutv-cutv nyei, huonh-huonh nyei. Maaih ziex nyungc zueiz gorngv, mv daan gorngv zueiz hnangv oc, ziex nyungc buov jienv oc, huonh-huonh nyei, nuih-nuih nyei, mapv maengh mapv hmuangx nyei, haaix dauh mingh taux naaic buang jienv hmien mingh mv duqv oc. Mingh taux douz naaic zieqc jienv hnangv nor, zanc-zanc zieqc jienv hnangv nor. Zueiz gorngv mv fungc aqv, la'hopv gorngv mv fungc aqv, dongh mienh mv maaih haaix nyungc ga'naaiv nor buov guangc nor daaih naaiv mingh, waaic nyei ga'naaiv dorh mingh buov yiem naaiv. Liuz Yesu dorh norm fangx daaih mbuox taux ninh mbuo oc, benx ninh mbuo deic nyuoqc naaic, bun ninh mbuo seix deic mueiz hnangv nor. Yiem Matv^taai Sou 5 zaang 22 yiemc oc, mbuo mangc taux ninh gorngv taux deix hnangv nor. Deic nyuoqc naaic hnangv nor nyei, ninh gorngv bun mbuo mangc taux yiem wuov gitv lungh ndiev, ninh gorngv deic nyuoqc hnangv nor, douz yietc liuz mv daic. Yietc liuz hnangv nor nuih-nuih nyei, douz-sioux hnangv nor. Mv baac deic nyuoqc aengx gauh hniev jiex naaic naaic bun ninh mbuo mangc fangx hnangv. Yesu gorngv taux deic nyuoqc se hnangv nor. Yesu gorngv deic nyuoqc naaic se hmuangx nyei dorngx, yiem wuov naaic bungx sing bungx qiex nyei nyiemv ngaatc jienv nyaah diev nyei dorngx. Matv^taai Sou 22 zaang 13 yiemc taux Matv^taai Sou 8 zaang 12 yiemc. Hmuangx nyei dorngx, yiem wuov naaic bungx sing bungx qiex ngaatc jienv nyaah diev. Yie naaic yie mv hiuv duqv oc, bungx sing bungx qiex naaic haaix kouv, ngaatc jienv nyaah diev naaic hnangv nor. Maaih diev camv nyei, mv baac Meiv Guoqv deic-bung naaiv maaih haaix nyungc baac zuqc baqv ndie fai zuqc zoux baqv meih mingh zungv zuqc diev, zuqc ngaatc jienv nyaah diev naaic hnangv nor. Mv baac yiem deic nyuoqc naaic hnangv nor. Mv daan hnangv, deic nyuoqc se domh douz-nzauc gu'nyuoz, bun ninh mbuo yiem wuov bungx sing bungx qiex nyiemv ngaatc jienv nyaah diev. Matv^taai Sou 13 zaang 42 yiemc. Yiem deic nyuoqc nor, nyanc ninh mbuo wuov nyungc gaengh mau yietc liuz mv daic, buov nyei, buov ninh mbuo wuov nyungc douz yietc liuz zieqc jienv. Naaiv Maako Sou 9 zaang 48 mingh taux 49. Mbuo hnamv taux norm douz deix la'fapv mienh guangc naaiv gaeng ndongc haaix camv oc. Gaeng junv naaic mbuo duqv ndongc haaix camv nyanc mv deix ga'naaiv, mv deix la'fapv naaiv. Yiem deic nyuoqc Yesu ninh hnangv nor gorngv bun mbuo oc, yiem deic nyuoqc hnangv nor nyanc mienh nyei gaeng yietc liuz mv daic oc. Mbuo hiuv duqv gaeng naaic ninh daic nyei zungv gorngv aqc, yietc liuz mv daic nyanc jienv mienh. Mv daan hnangv, douz douz zieqc jienv mienh yietc liuz mv daic nyei douz. Maako Sou ninh gorngv liemh sin liemh lingh wuonh oc, mv daan hnangv zuqc mietc. Yiem Matv^taai Sou ninh gorngv, Yesu gorngv mbuo mv dungx gamh nziex mienh haih hoic meih nyei sin, oix zuqc gamh nziex dorh mienh haih hoic meih nyei sin liemh haih hoic meih lingh wuonh. Mbuo buatc lorqc, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, yietc dauh mienh butv-zoih mienh. Yiem Lugaa Sou 16 zaang oc, maaih dauh butv-zoih mienh ninh mv sienx Tin-Hungh, zuqv ciouh zuqv dunc, ziangh hnoi nyanc orv hopv diuv nyei yiem. Maaih dauh mienh ziouc mienh tov nyaanh daaih nzaaux ninh hangh hmeiv nyanc, juv zungv mangc mv jiex ninh, mbiec ninh. Liuz mv deix i dauh mienh yietc jauv daic mingh oc, yietc jauv daic mingh. Ninh mbuo gorngv taux, Yesu gorngv taux yietc jauv daic liuz, dongh butv-zoih mienh ninh mv sienx Yesu oc, ndortv deic nyuoqc mingh yiem yiemh gen. Mv baac sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mingh wuov fin-mienh dorh ninh mingh yiem tin-dorngh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, yiem wuov ninh gorngv, yiem wuov yiemh gen fai deic nyuoqc oc, ninh zuqc diev mun diev kouv. Liuz ninh mbuox Laa^saa^latv oc, ninh mbuox Laa^saa^latv, ninh gorngv, longc meih nyei buoz coqv wuom daaih ndiepv yie nyei mbietc laangh deix, weic zuqc yiem naaiv douz buov jienv yie mun haic kouv haic. Ninh gorngv gauh camv deix naaic, ninh gorngv, yiem naaiv douz buov jienv kouv haic. Mv baac Apc^laa^ham gorngv mbuox ninh, O, yiem wuov seix zaangc oc, meih duqv ziex nyungc longx, mv baac ih zanc meih nzuonx seix oc, maaih norm domh horngz dangv jienv. Maaih eix leiz bun cing mbuo mangc, yiem deic nyuoqc naaic mv haih cuotv daaih. Mv haih cuotv oc, yiem deic nyuoqc naaic. Ninh gorngv eix leiz naaic bun mbuo mangc taux naaic, maaih diuh domh horngz dangv jienv yiem wuov deic nyuoqc mv haih cuotv, yiem wuov tin-dorngh oix mingh tengx mv haih tengx aqv. Meih nyei qiex dangx wuov zanc naaic, Tin-Hungh nyei en gaux bun meih mi'aqv. Naaiv naaic hnangv nor, zorqv meih mv gaengh qiex mv gaengh dangx coc naaic, mv gunv meih maengc hnangv haaix nor, meih mingh ndongc haaix ndo yiem meih maengc oc, meih corc maaih qangx goiv hnyouv nzuonx daaih nyei. Weic naaiv yie mbuo baaux mv diuh nzung oc, yie gauh waaic jiex yiem ziepc nzaangc jaax dauh janx-zaqc. Yiem ziepc nzaangc jaax dauh janx-zaqc ninh aav lamh daic aqv. Ninh corc zieqv duqv gorngv ninh se zoux zuiz-mienh, ninh qiemx zuqc Yesu. Maaih dauh yiem ga'hlen ninh gorngv, meih corc gorngv ki Yesu. Gorngv maaih ganh njoux, maaih ganh aengx njoux yie mbuo duqv mingh niaa. Naaiv bun mbuo mangc taux nyei, yiem mbuo maengc nzunc baav zeiz nyei oc, mbuo gauh waaic jiex dauh. Mv baac se gorngv mbuo hnangv nor mbuo zieqv duqv naaic oc, mbuo nyiemc mbuo zuiz, mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih. Naaiv jienv nyei mbuo, mbuo mangc taux mv sienx wuov dauh butv-zoih mienh, ninh mv sienx Tin-Hungh, ninh zuqc ndortv deic nyuoqc. Deic nyuoqc naaic zuqc kouv, zuqc hoic, zuqc dingc zuiz nyei dorngx. Mbuo hnamv zaaic nyei. Naaiv naaic ninh gorngv deic nyuoqc naaic baamh mienh hnamv haih zaaic, weic zuqc daaih hnangv tin-dorngh nor, baamh mienh hnamv zaaic, m'zing mv buatc jiex, mv maaih mienh haiz jiex, waac mv haih gorngv jiex, deic nyuoqc nyei kouv naaic hnangv nor. Deic nyuoqc naaic fai yietc liuz mv daic mv guaax douz nor, fai mv deix douz-koiv buov jienv nor, bun gorngv taux gorngv mv daaih gorngv mun oc. Mv baac Janx nyei waac naaic gorngv hungh oc, maaih hungh buov jienv oc, liuz bun lengc jeiv bun duqv mienv oc caux duqv zoux waaic nyei deix fin-mienh. Mienv nyei bou, mienv nyei hungh caux mienv caux zoux waaic nyei deix yiem. Matv^taai Sou 25 zaang 41 yiemc, lengc jeiv deic nyuoqc naaic zeix daaih naaic hnangv nor, bun mienv nyei hungh caux fin-mienh daaih yietc gouv buo gouv ndortv daaih wuov deix yiem naaic. Mv baac deic nyuoqc yaac fih hnangv nyei bun dongh mv sienx Tin-Hungh wuov deix. Weic naaiv yie gorngv ziex nzunc mbuox mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo baamh mienh naaic, haaix dauh mingh ndortv deic nyuoqc naaic, mv zeiz gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo, bun ninh nyei Dorn Yesu Giduc daaih njoux mbuo. Mv baac mbuo mingh ndortv deic nyuoqc weic zuqc mbuo ginv sienx kaux Yesu. Mbuo ginv sienx kaux Yesu, mbuo ginv mingh deic nyuoqc oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, yiem deic nyuoqc nyei kouv naaic bun mbuo hnamv nzuonx nyei kouv oc. Mv daan gorngv zuqc douz buov, zuqc hoic, zuqc gaeng, zuqc ziex nyungc, zuqc dingc zuiz, zuqc kouv oc. Douz mv douz mv daic nyei douz buov mbuo, mv baac dongh mbuo hnamv nzuonx nyei kouv. Mv dauh butv-zoih mienh ninh gorngv, yie corc maaih youz yiem wuov nyei, mv gaengh daic, bun yie nzuonx ninh mbuox ninh mbuo, bun ninh mbuo mv zuqc daaih naaiv yie naaiv diev kouv. Mbuo baac Apc^laa^ham gorngv ninh, yiem wuov maaih zunh doz nyei mienh mbuox ninh mbuo, ninh mbuo zungv mv goiv hnyouv. Mienh daic liuz mingh nzuonx taux mbuox ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv goiv hnyouv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc deic nyuoqc naaic hmuangx nyei dorngx. Ging-Sou ninh gorngv deic nyuoqc naaic daic nyei dorngx oc. Deic nyuoqc naaic dongh douz yietc liuz mv daic nyei dorngx. Mbuo mienh nyei waac gorngv dongh naaiv mbuo peux fiu daaih buov nyei hungh oc, liuz naaiv douz-koiv nyei, sulfur oc, Janx nyei waac gorngv oc, douz-koiv zieqc jienv yietc liuz mv daic daaih cutv nui-nui nyei dorngx oc. Bun mangc taux deic nyuoqc nyei dorngx ndongc naaiv kouv, bun mbuo mangc taux naaiv oc. Deic nyuoqc naaic se yietc liuz yiem nyei dorngx, yiem wuov naaic mv haih biaux cuotv. Yiem deic nyuoqc mienh oc, mbuo buatc mv hiuv duqv Tin-Hungh cin-naaic nor gorngv ceu cuotv deic nyuoqc, mv haih oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, haaix dauh nyei qiex dangx wuov zanc mv sienx Tin-Hungh oc, zuqc ndortv deic nyuoqc. Mv maaih haaix nyungc haih tengx ninh. Yiem norm coc ninh nyei en, Tin-Hungh en ziangx bun ninh. Weic zuqc haaix nyungc? Ging-Sou yiem Laauc Yaangh Sou 14 zaang 11 yiemc ninh gorngv, zeix ninh mbuo wuov guaax douz sioux yietc liuz cutv-cutv nyei faaux taux maanc gouv maanc doic, zaangc wuov dauh ga'naaiv nyei mbuox nyei yienx oc nyei mienh, ziangh hnoi ziangh muonz maiv duqv kuh yiem yietc dangh. Laauc Yaangh Sou 20 zaang 14 yiemc gorngv, daic nyei qaqv caux yiemh gen zuqc zoi njiec douz-koiv. Naaiv se da'nyeic wuov nzunc daic. Se gorngv haaix dauh nyei mbuox mv yiem jienv ziangh maengc daan, wuov dauh zuqc zoi njiec naaiv douz-koiv. Ziangh maengc daan oc, sienx Yesu oc, sienx Yesu maaih mbuo mbuox yiem ziangh maengc daan. Deic nyuoqc naaic yietc liuz yiem nyei dorngx oc. Ging-Sou ninh gorngv oc, mv zeiz gorngv yiem jienv haih cuotv nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Yesu gorngv Tin-Hungh nyei fin-mienh oix daaih zorqv waaic nyei mienh oc. Taux ziangh hoc oix daaih zorqv waaic nyei mienh caux zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh bun nqoi. Mbuo jangx taux ninh gorngv haaz nyim nyei waac-beiv oc. Maaih dauh mienh haaz nyim daaih oc, liuz lungh muonz zanc ninh haaz liuz nyim cuotv zien oc, mv baac liuz ga'nyiec maaih ninh nyei win-wangv daaih haaz jaa nyim bieqc daaih. Liuz ninh nyei bou naaic gaax, yie zuqc mingh baeng cuotv fai yie zuqc hnangv nor zoux? Ninh Ziouv gorngv mv zeiz hnangv nor, zuov jienv taux ziangh hoc oc. Naaiv bun mbuo mangc taux naaiv yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, ninh gorngv waaic nyei zoi bieqc domh douz-nzauc gu'nyuoz, bun ninh mbuo yiem wuov bungx sing bungx qiex nyiemv ngaatc jienv nyaah diev. Matv^tai Sou 15 zaang 50 yiemc. Ninh gorngv taux gorngv zorqv zoux horpc nyei caux zoux longx nyei bun nqoi oc. Bun mbuo mangc taux naaic yiem deic nyuoqc naaic zuqc zeix oc. Mv daan gorngv zuqc zeix haaix nyungc, zuqc zeix yiem mbuo nyei sin. Zeix naaic hoic nyei, zuqc hoic zuqc zeix mbuo naaic yiem sin oc. Mbuo nyei sin zuqc hoic. Lugaa Sou 16 zaang 24 yiemc, ninh sin kouv gorx douz buov jienv ninh oc. Ninh gorngv taux ninh jaang ngaengc nqaatv, ninh gorngv taux bun mbuo mangc taux naaic ninh hnyouv oc, ninh hnamv taux dongh ninh zoux jiex daaih nyei, ninh haih maaih qangx yienc nyei, ninh mv yienc, ninh hnamv nzuonx taux zinh ndaangc nyei ziangh hoc, ninh maaih qangx nyei ziangh hoc. Yie gorngv mbuox mbuo, yiem tin-dorngh naaic mbuo haih hnamv nyei oc, mbuo hnamv taux longx nyei sic, zinh ndaangc longx nyei sic, weic zuqc yiem tin-dorngh Tin-Hungh nzaaux nzengc dongh waaic nyei sic yiem mbuo nyei maengc oc. Mv baac longx nyei sic mbuo corc jangx duqv nyei. Mv baac yiem deic nyuoqc nyei ziangh hoc ninh hnamv taux dongh ninh feix duqv ninh haih yienc. Mv baac zaih bun ninh mi'aqv, liuz dongh mv deix feix duqv nyei zeix ninh mv fungc aqv, zeix gorx ninh oc. Mv daan zeix ninh sin, zeix ninh hnyouv, zeix ninh lingh wuonh. Mbuo gorngv taux gorngv lingh wuonh zuqc ndortv deic nyuoqc, lingh wuonh zuqc leih Tin-Hungh. Yiem wuov zuqc Tin-Hungh dingc zuiz oc. Liuz ninh hnamv taux Tin-Hungh nyei en ndongc haaix longx bun ninh, mv baac ninh zieqv mv duqv. Deic nyuoqc se yietc liuz yiem mv yienc oc. Yienc mbuo buatc yiem zuiz bieqc baamh gen, mienv nyei hungh Saadaan daaih nduov mienh. Deic nyuoqc naaic mv yienc nyei. Mbuo buatc zinh ndaangc ninh mbuo sienx gorngv deic nyuoqc nyei, mv baac ih zanc maaih deix mienh mv nor gorngv taux deic nyuoqc weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh mbuo gorngv, gorngv taux deic nyuoqc, mv zeiz gorngv taux deic nyuoqc haeqv, gorngv taux deic nyuoqc bun mbuo haih sipv mv nqoi. Yiem gorn taux naaic oc, mienv nyei hungh naaic, yiem wuov Yo^han Sou 8 zaang 44 yiemc ninh gorngv mienv nyei hungh naaic nduov mienh nyei ziouv. Mv dauh mienh naaiv nduov mienh oc, ninh gorngv yiem gorn taux ih zanc mienv nyei hungh Saadaan naaic nyei daaih nduov mienh. Nduov mienh hnangv nor nduov oc, nduov mienh taux deic nyuoqc nyei jauv. Yiem dauh doix mienh ninh hnangv nor nduov oc. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, mv dungx nyanc mv zungh biouv, zuqc muangx waac, nyanc nor zuqc daic oc. Mienv hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo. Mienv gorngv mbuox mv dauh sieqv dorn, mv daic saah, mv maaih deic nyuoqc saah, mv zuqc ndortv saah, mv zuqc hoic saah. Naaic Tin-Hungh mv oix bun meih hnangv saah. Ih zanc daaih maaih ziex nyungc saah hnangv nor bun taux mienh oc. Mv maaih deic nyuoqc saah, mbuo zoux haaix nyungc sueih binc mbuo zoux saah, Tin-Hungh mv dingc mbuo nyei zuiz saah. Mv maaih deic nyuoqc saah. Weic naaiv se gorngv mv maaih Tin-Hungh, mbuo nyei deic-bung oc, mbuo buatc jienv nyei, ninh mbuo oix zorqv nzengc Tin-Hungh nyei mbuox cuotv nyungc-nyungc. Yiem zeiv, yiem geh, yiem haaix nyungc baac ninh oix zorqv nzengc Tin-Hungh nyei mbuox cuotv, weic zuqc se gorngv mv maaih Tin-Hungh nor, ninh mbuo mv zuqc ndaam-dorng dongh ninh mbuo zoux nyei. Mv maaih Tin-Hungh nor, mbuo zoux haaix nyungc duqv nzengc aqv, sueih binc mbuo zoux. Mv gorngv taux deic nyuoqc nor, mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mv zuqc mingh deic nyuoqc nor, mbuo zoux haaix nyungc sueih binc mbuo zoux, zoux haaix nyungc zuiz sueih binc mbuo ganh hnyouv hanc aqv, mbuo mv zuqc nzauh taux naaic aqv. Mienv yiem gorn ninh daaih hnangv nor nduov, hnangv ninh yiem wuov Tin Deic Douh 3 zaang 4 yiemc ninh daaih hnangv nor nduov. Ih zanc ninh yaac fih hnangv nyei daaih nduov jienv oc. Minc zinh mbuo buatc mbuo mv gaengh zuqc dingc, buatc mv zuqc ndortv fai oc, liuz mbuo laaic duqv ziangx mi'aqv. Mbuo doqc taux Laauc Yaangh Sou 20 zaang nor, minc zinh maaih deix naaic ninh mbuo zoux zuiz mienh mv gaengh zuqc dingc oc, naaic ninh mbuo daic mi'aqv. Daic mi'aqv ninh mbuo mv gaengh zuqc dingc oc, zuov 1000 hnyangx jiex mi'aqv, Tin-Hungh gunv jienv baamh gen 1000 hnyangx, liuz nqa'haav 1000 hnyangx Tin-Hungh bun deix mienh nangh daaih oc. Dongh Yesu daaih ndaangc dongh 7 hnyangx, 1000 hnyangx oc, ninh bun dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo sin dongh daic mi'aqv deix nangh daaih, ninh mbuo lingh wuonh ih zanc nouh qiex dangx lingh wuonh yiem tin-dorngh oc. Liuz ninh mbuo daaih nyei ziouc Tin-Hungh daaih da'nyeic nzunc dorh jienv mbuo nyei lingh wuonh daaih, mbuo nyei sin aengx nangh daaih baamh gen oc, nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh benx siang-sin oc. Ninh ziangh jienv mienh ninh mbuo sin duqv goiv yienc daaih nor, Te^saa^lo^ni^gaa Sou 4 zaang ninh hnangv nor gorngv oc. Mv baac daic mingh nyei mienh mv baac hnangv nor, ninh mbuo oix zuqc nangh daaih. Ninh mbuo nyei sin aengx nangh daaih, aengx gapv ninh mbuo lingh wuonh oc. Nor hoc ninh mbuo qiex dangx ziouc ndortv deic nyuoqc fai yiemh gen mi'aqv oc. Mv baac ninh mbuo sin oix nangh daaih. Ging-Sou ninh gorngv mv gunv daic mingh yiem koiv oc, koiv oix bun ninh mbuo sin, weic zuqc koiv naaic maaih mienh daic camv gorqv, daic mingh naaic mbungv faatv nzaanx nzengc oc. Mv baac ninh mbuo sin oix gapv zunv daaih. Hnangv haaix nor? Se gorngv Tin-Hungh oc, longc buoz nanv nyei daaih bun qiex bieqc daaih benx baamh mienh, Tin-Hungh haih hnangv nor bun haih nyei. Ninh mv gunv daic mingh haaix ndau, zoux haaix nyungc Ging-Sou gorngv taux koiv oc. Yiem koiv daic mingh nyei mienh weic zuqc koiv naaic maaih mienh camv gorqv daic oc, yiem wuov koiv naaic. Liuz koiv naaic daic liuz ninh mbuo mbungv faatv nzaanx nzengc oc. Mienh gorngv daic liuz daic ziangx lorz mv buatc ninh mbuo loh. Se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh oc, maaih norm ziangh hoc ninh mbuo nyei sin aengx gapv ninh mbuo nyei lingh wuonh yiem Tin-Hungh nza'hmien oc. Naaiv ninh gorngv jienv mengh nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor nyei. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Ninh gorngv Yesu gorngv oc, ninh mv daan hnangv, ninh bun fin-mienh hnangv nor zorqv waaic daaih bun nqoi nzengc oc. Deic nyuoqc naaiv hnangv nor nyei. Mienv naaic yiem gorn taux naaic ninh nduov mbuo gorngv mv maaih deic nyuoqc lorqc. Liuz nor bun mbuo zoux haaix nyungc sueih binc mbuo zoux oc. Mv baac ih zanc deix baav mbuo buatc mv dingc zuiz oc, mbuo zoux nyei mv dingc, mv baac se gorngv mbuo daic mingh oc, mv gunv gorngv ndortv deic nyuoqc fai oc, 1000 hnyangx oc, ninh bun mbuo nangh daaih oc, yietc liuz yiem nyei douz-koiv. Zorqv mbuo doqc Laauc Yaangh Sou ninh gorngv jienv mengh nyei bun mbuo muangx taux Laauc Yaangh Sou 20 zaang. Liuz Tin-Hungh se daaih zeix siang-lungh siang-ndau oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nyei, Yesu gorngv taux deic nyuoqc naaic hnangv nor. Mv dungx bun mienv nduov mbuo gorngv mv maaih deic nyuoqc. Mbuo zoux nyei naaic mv zuqc dingc. Mbuo zoux nyei naaic deix baav yiem naaiv seix zaangc minc zinh oc, mbuo mv zuqc, mv gaengh zuqc, mv baac mbuo daic mingh, mv baac zuqc dingc naaic corc mv gaengh ziangx. Maaih deix mienh gorngv yie daic nor sueih binc lorqc, yie mv hiuv duqv lorqc. Laauc Yaangh Sou dorh ndorm mbuo doqc naaic, naaic daic mingh nyei mienh. Daic mingh nyei mienh oc, mv gunv sin huv dingx laaih yiem wuov koiv fai oc, ninh mbuo nyei sin aengx nzuonx daaih gapv nzengc ninh lingh wuonh daaih souv jienv Tin-Hungh nza'hmien zuqc dingc zuiz. Naaiv gengh mbuo mangc taux donv taux mbuo nyei. Da'yietv mbuo mangc taux Yesu gorngv taux deic nyuoqc. Da'nyeic Yesu gorngv taux haaix nyungc mienh yiem deic nyuoqc. Haaix nyungc mienh yiem deic nyuoqc oc? Deic nyuoqc fai yietc liuz yiem, fai yietc liuz mv daic nyei wuov guaax douz yiem nyei dorngx naaic, fai gorngv yietc liuz mv daic nyei koiv fai oc, douz-koiv fai oc. Liuc leiz ziangx, da'yietv jiez gorn naaic liuc leiz ziangx bun mienv nyei hungh, Saadaan, caux ninh nyei bou mienv oc, fai fin-mienh. Dongh buo gouv yietc gouv ndortv njiec daaih oc. Dongh mienv nyei hungh doix-dekc Tin-Hungh liuz, mv deix fin-mienh caux jienv ninh ndortv njiec daaih. Matv^taai Sou 25 zaang 41 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv bun mbuo, mv sienx Tin-Hungh mienh yaac fih hnangv nyei. Mv sienx Tin-Hungh mienh doix-doic mienh yaac duqv caux yiem. Yiem deic nyuoqc naaiv mv daan gorngv kouv dongh zuqc douz hoic, mv baac mbuo caux nyei mienh oc. Ih zanc naaiv zorqv mbuo nitv zuqc mienh mv benx nyei mienh, mbuo zuqc gorngv, Orv, kouv gorx, dongh deix mienh zeix mbuo nitv zuqc fatv deix hnangv. Mbuo nyei neighbor oc, gorngv hnangv nor mv yaauc. Yiem deic nyuoqc oc, meih mbuo nyei neighbor oc, caux mbuo yiem nyei mienh, mienv nyei hungh, mienv zoux orqv zoux waaic, lungh ndiev waaic jiex nyei mienh yiem naaic. Yiem domh douz-nzauc gu'nyuoz, ninh mbuo yiem wuov bungx sing bungx qiex ngaatc jienv nyaah diev. Matv^taai Sou 13 zaang 42 yiemc oc. Daic nyei oc, ndo yietc zungv yiem daic nyei zuiz nyei mienh yiem deic nyuoqc. Mv daaih gorngv mienv nyei hungh, mienv caux jienv yietc zungv zoux waaic nyei mienh. Weic haaix nyungc? Weic zuqc Tin-Hungh ninh cing-nzengc, baengh fim cing-nzengc nyei mienh oc, mv maaih haih maaih waaic nyei sic yiem wuov tin-dorngh. Weic naaiv mbuo zuqc sienx kaux Tin-Hungh oc, Yesu nyei Dorn nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz, bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Yiem wuov deic nyuoqc nyei mienh oc, se ngaengc Tin-Hungh nyei mienh. Mv sienx Yesu nyei mienh oc, dongh mv maaih mbuox yiem jienv ziangh maengc daan nyei mienh. Mv maaih mbuox yiem ziangh maengc daan oc. Naaiv yie gorngv mbuox mbuo ziex nzunc, mienh mv sienx kaux Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo ginv oix mingh deic nyuoqc. Mbuo maaih i diuc jauv yie gorngv, baamh mienh maaih i norm dorngx mingh, deic nyuoqc fai tin-dorngh, dongh yietc liuz yiem nyei dorngx. Mouz laanh mienh maaih yietc diuh maengc yiem naaiv baamh gen. Mouz laanh mienh haih ginv Yesu, sienx Yesu, ei Yesu nyei waac duqv yietc liuz maengc. Mv sienx Yesu zuqc ndortv deic nyuoqc. Mouz doic mienh, mouz nyungc mienh, mouz fingx mienh dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh oc, cuotv liuz sienx kaux Tin-Hungh, m'daaih zuqc ndortv deic nyuoqc. Maaih deix mienh gorngv hnangv yie wuov mbong zaangc, yie wuov lomc zaangc dongh mv haiz jiex Yesu oc. Tin-Hungh ninh gorngv, Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih bun mbuo mangc buatc ninh zeix daaih ga'naaiv hiuv duqv maaih zeix daaih wuov dauh Ziouv. Mv baac mienh mv zaangc dongh zeix daaih, zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv, ninh mbuo zaangc zeix nyungc-nyungc wuov dauh zeix nyei ga'naaiv. Ninh mbuo mv zaangc zeix nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv oc, zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv. M'daaih hnangv zinh ndaangc mbuo sienx mienv, mbuo zaangc mienv zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv nor. Jienv nyei bun mbuo mangc taux yiem deic nyuoqc naaic dongh nyungc mienh ninh mbuo ngaengc Tin-Hungh. Mbuo buatc maaih dauh butv-zoih mienh daaih lorz Yesu oc. Ninh gorngv, Yie hnangv nor zoux sai duqv njoux oc. Yesu hiuv duqv ninh hnyouv. Yesu gorngv maaic nzengc nyungc-nyungc. Dieh dauh ninh mv hnangv nor gorngv taux oc. Mv zeiz gorngv zuqc maaic haaix nyungc daaih mingh gan Tin-Hungh, mv baac ninh buatc wuov dauh mienh nyei hnyouv naaic mv hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv. Camv nyei oc, ninh zanc nzauh daaih ninh biaux mi'aqv. Ninh ngaengc mv lorz Tin-Hungh. Mbuo buatc maaih ziex dauh mienh yiem Ye^lu^saa^lem, ninh mbuo haiz taux Yesu nyei, ninh mbuo hnyouv ngaengc mv mingh muangx taux. Mbuo mangc ninh gong-zoh oc, ziepc nyeic dauh maaih dauh hnyouv ngaengc, mv ei Tin-Hungh nyei waac. Yiem mbuo nyei maengc nor mbuo buatc yiem deic nyuoqc nyei mienh aeqv, mienv, mienv nyei hungh. Mbuo buatc dongh mv sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, hnyouv ngaengc caux Tin-Hungh nyei mienh. Yiem Laauc Yaangh Sou 20 zaang naaiv, ninh gorngv taux dongh mv maaih mbuox fiev jienv nyei wuov ziangh maengc daan. Mbuo haih duqv mbuo nyei mbuox fiev ziangh maengc daan naaic weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh oc. Mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo sienx kaux Yesu longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, mbuo sienx liuz mbuo nyei maengc mbiuv gorngv mbuo sienx weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh waac. Yesu gorngv, Haaix dauh hnamv yie ziouc ei jienv nyei lingc zoux. Naaiv mv zeiz gorngv waac nyei, mbuo mv duqv nduov mbuo ganh oc. Zinh ndaangc mbuo laaic duqv gorngv, O, mienh dorh yie sienx Yesu loh, daaih gorngv deix waac liuz gan jienv gorngv zeiz nyei oc. Mbuo zuqc longc nzuih nyiemc, dorng zuangx nyiemc. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo hnangv nor zoux nyei. Longc nzuih nyiemc oc, naaiv mienh haiz taux. Longc hnyouv sienx naaic Tin-Hungh hiuv duqv oc. Ging-Sou gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu Giduc zoux Tin-Hungh, wuov dauh ziouc duqv njoux. Longc nzuih nyiemc naaic haaix dauh haiz nyei oc? Longc hnyouv sienx naaic Tin-Hungh hiuv duqv, mienh mangc duqv buatc. Weic zuqc mbuo longc hnyouv sienx nyei mienh, mbuo nyei maengc maaih mbiuv taux dongh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Weic zuqc Yesu gorngv, Haaix dauh hnamv yie, wuov dauh ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Mbuo nyei maengc naaiv, mbuo mv zeiz zoux kuv sic duqv njoux, mv baac duqv njoux mienh zuqc zoux kuv sic. Weic zuqc ziex doic mbuo mienh, mbuo gorngv, Yie gorngv liuz mv deix waac loh, yie ziemx liuz wuom nyei leiz loh. Yie gorngv mbuox mbuo zeiz lorqc, mbuo sienx liuz Tin-Hungh mienh mbuo zuqc ziemx wuom nyei leiz benx mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac gorngv liuz mv deix waac, ziemx liuz wuom nyei leiz oc, se gorngv mbuo mv gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc, mbuo nduov mbuo ganh oc. Weic zuqc maaih dauh mienh yiem naaiv Gong-Zoh Sou da'juov zaang mbuo buatc ninh mbuo heuc Simon. Simon zoux faatv nyei mienh oc, ninh buatc mienh camv sienx ninh yaac oix sienx. Ninh buatc mienh ziemx wuom nyei leiz ninh oix ziemx wuom. Mv baac nqa'haav ninh buatc Singx Lingh zoux gong, ninh gorngv ninh oix longc ninh nyaanh maaiz Singx Lingh nyei qaqv daaih zoux gong weic bun mienh haih taaih ninh. Bide gorngv mbuox ninh oc, Meih caux meih nyei nyaanh oix zuqc mietc. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh hnamv Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz maengc. Zuqc mietc nyei mienh mv sienx kaux Tin-Hungh. Zuqc mietc nyei mienh mv maaih mbuox fiev jienv ziangh maengc daan. Liuz Simon Bide gorngv, Hnangv naaiv tov meih tengx yie daux gaux maah. Bide gorngv mbuox ninh oc, Meih ganh oix zuqc daux gaux. Meih ganh oix zuqc nyiemc. Meih ganh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux camv nyei mbuo maengc, mbuo nyei deic-bung, mbuo ginv lungh ndiev mbuo laaic duqv hnangv nor. Yie gorngv zaqc nyei mbuox mbuo, mbuo zaah Ging-Sou, mbuo buatc Ging-Sou hnangv nor gorngv taux mbuox mbuo. Yesu ganh gorngv, Yesu hnangv naaiv gorngv, maaih mienh camv nyei taux setv mueiz nyei hnoi oc, mienh gorngv, Ziouv aah! Ziouv aah! Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Liuz mv deix mienh gorngv, Ziouv aah! Zinh ndaangc yie zoux naaiv, zinh ndaangc yie mingh wuov, yie zoux naaiv zoux wuov yiem meih mbuox niaa. Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv mbuo. Kungx dongh wuov ei jienv nyei Zaangc Diex nyei eix zoux wuov deix duqv njoux hnangv. Maaih leiz gorngv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, mv zeiz gorngv mbuo ei duqv njoux. Duqv njoux mienh zuqc ei jienv. Maaih mbiuv aah, mbuo mv maaih haaix dauh weic zuqc mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh, mv maaih haaix dauh zoux horpc yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mv baac Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo, dongh mbuo zoux zuiz-mienh ziangh hoc ninh daic weic mbuo. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh oc, weic mbuo zieqv duqv ninh en zingh, ninh hnangv nor zoux bun mbuo, mbuo oix zuqc ziangh nyungc-nyungc dongh mbuo haih nyei yiem Singx Lingh nyei qaqv bun mbuo, bun ninh horpc hnyouv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo zoux kuv sic weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv mbuo zoux kuv sic duqv njoux, duqv njoux mienh zuqc zoux kuv sic. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Yesu ninh heuc mbuo simv nqoi nyungc-nyungc dongh haih yuoqc mbuo mingh deic nyuoqc. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, heuc mbuo simv nqoi nyungc-nyungc dongh haih yuoqc mbuo mingh deic nyuoqc nyei ga'naaiv. Yesu gorngv daaih hniev gorngv fungc aqv. Mbuo mienh mbuo haiz taux naaiv weic zuqc haaix nyungc deic nyuoqc naaic gengh hoic, gengh kouv haic. Ninh mv oix bun mbuo mingh naaic, ninh heuc nyungc-nyungc dongh mbuo haih zoux nyei simv nqoi. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, se gorngv meih mbuo mbiaauc bung m'zing, mbiaauc bung m'zing nduov mbuo baamz zuiz, oix zuqc guei guangc. Oix zuqc guei guangc meih m'zing. Meih nyei sin waaic fangx corc gauh longx, meih nyei ziangh sin zuqc ndortv deic nyuoqc. Maaih nduqc norm m'zing hnangv ga'yaauc deix meih zuqc mingh ndortv deic nyuoqc oc. Se gorngv meih m'zing nduov meih baamz zuiz. Ninh gorngv, se gorngv hnangv meih nyei mbiaauc jieqv buoz nduov meih baamz zuiz, oix zuqc hngaqv guangc. Zoqc jieqv buoz gauh longx, meih nyei ziangh sin zuqc ndortv deic nyuoqc. A'jang gorngv mbuox mbuo, ndortv deic nyuoqc naaiv mv daan gorngv mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo lingh wuonh. Matv^taai Sou 5 zaang 29 yiemc taux 30 yiemc oc, 18 zaang 9 yiemc, ninh gorngv taux naaic mbuox mbuo hnangv nor, Yesu gorngv oc, ndongc naaiv hniev donv taux mbuo nyei aqv. Se gorngv mbuo nyei m'zing nduov baamz zuiz naaic, wetv guangc mingh oc, gueix guangc mingh ga'yaauc deix mbuo zuqc ndortv, ziangh sin ndortv deic nyuoqc. Mbuo nyei buoz hnangv nor nor, se gorngv mbuo gorngv hnangv nor nor, maaih mienh yangh jauv naaic mv maaih m'zing mi'aqv oc. M'zing mbuo nyei hanc nyei jauv, mbuo mueic jieqv nyei jauv, mbuo nyei m'zing cuotv daaih hnangv nor nor, maaih mienh camv gorngv m'zing maengh mienh mingh mi'aqv. Maaih mienh oc, ninh mbuo buoz oc, ninh mbuo oix nyei jauv, zorqv nyei jauv, zoux nyei jauv oc, mv maaih buoz mi'aqv, mv haih uix ganh oc. Ninh gorngv nyei jauv naaic, naaiv mv zeiz gorngv heuc mbuo gengh hngaqv mbuo nyei buoz fai gueix mbuo m'zing cuotv. Mv baac ninh gorngv nyei naaic heuc mbuo gengh ndongc haaix hniev taux mbuo, heuc mbuo nyungc-nyungc mbuo zuqc zoux nyei, bun mbuo simv nqoi, bun mbuo mv dungx mingh ndortv deic nyuoqc, mv dungx bun deic nyuoqc ga'naaiv yuoqc mbuo. Se gorngv mbuo nyei m'zing haih nduov zuqc mbuo, mbuo zuqc gueix guangc mingh. Mbuo nyei buoz haih nduov zuqc mbuo, mbuo zuqc hngaqv guangc mingh. Ndongc naaiv jienv, ndongc naaiv hniev nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic, Baulo yaac fih hnangv nyei. Yesu longc deic nyuoqc donv mbuo, heuc mbuo zoux nyungc-nyungc. Baulo longc deic nyuoqc donv mbuo. Yiem Ko^lin^to Sou 6 zaang 9 yiemc taux 11 yiemc, yiem mbuo jiu-baang yie doqc camv nzunc mbuox mbuo nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mv yiemc Ging-Sou naaiv Baulo longc donv taux mbuo gorngv taux deic nyuoqc jauv, heuc mbuo simv nqoi naaiv deix jauv oc. Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 9 yiemc mingh taux 11 yiemc. Ninh gorngv, meih mbuo maiv hiuv fai? Zoux waaic sic nyei mienh mv dungx yiem tin-dorngh nyei guoqv. Zoux waaic sic mv dungx yiem tin-dorngh guoqv, maiv dungx nduov ganh oc. Da'faanh zoux mv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, hienx auv hienx nqox, m'jangc dorn maaic sin, m'jangc hienx m'jangc, sieqv hienx sieqv, luv mienh, mauv ga'naaiv, hopv diuv nquin, gorngv doqc mienh, zoux zaqc, naaiv nyungc mienh maiv dungx yiem tin-dorngh nyei guoqv. Naaiv ninh saauv mv deix daaih bun mbuo mangc taux hnangv naaiv juoqc setv nyei aqv. Naaiv se gorngv meih sienx Tin-Hungh mienh aah, meih mv horpc zuqc maaih naaiv nyungc juoqc setv. Mv baac se gorngv zinh ndaangc meih mv hiuv duqv Tin-Hungh ziangh hoc meih zoux naaiv deix sic nyei. Ninh gorngv zinh ndaangc, 11 yiemc ninh gorngv, zinh ndaangc meih mbuo yaac maaih deix zoux naaiv nyungc mienh. Mv zeiz dauh dauh mienh zoux jiex nyungc sic oc. Mv baac zinh ndaangc naaic maaih deix mienh zoux nyungc zuiz nyei. Mv baac ih zanc meih mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc caux meih mbuo nyei Tin-Hungh nyei Singx Lingh ziouc duqv nzaaux nzengc meih mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo gengh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx guangc mbuo zoux nyei sic oc, mv gunv gorngv zinh ndaangc mbuo zoux jiex naaiv deix waaic nyei sic oc, mv baac ih zanc mbuo duqv Tin-Hungh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei mienh, yaac duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih, duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv ziangh maengc nyei daan. Naaiv ninh gorngv eix leiz hnangv nor. Zinh ndaangc mbuo zoux nyungc nyei, mv baac ih zanc mbuo mv zoux. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mbuo zoux jienv deix jauv mingh liuz mbuo duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv nyei. Naaiv nor naaiv mengh naaiv mv zuqc porv taux yaac mv zuqc faan taux. Baulo ninh longc naaiv donv, longc naaiv deix deic nyuoqc donv taux mbuo mienh, heuc mbuo mv duqv zoux maaih naaiv nyungc juoqc setv. Weic zuqc maaih nyungc juoqc setv mv dungx nduov mbuo ganh, nduov mbuo ganh lorqc mbuo mv duqv buatc tin-dorngh guoqv. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei qiex gengh dangx mv zaih bun mbuo. Zorqv mbuo maaih naaiv nyungc juoqc setv. Mv baac zorqv mbuo qiex dangx nor, mv gunv mienh yiem jienv nza'hmien gorngv mbuox yietc zungv zueiz jienv haaix nyei mienh gorngv, dauh mienh naaiv longx nyei mienh, mv dauh mienh naaiv daaih ninh mingh tin-dorngh mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh caux mbuo ganh mbuo hiuv duqv hnangv. Taux tin-dorngh mbuo se daaih buatc hnangv. Yiem naaiv mienh ndongc haaix gorngv mbuox mbuo oc, yie buatc ziex dauh mienh ninh mbuo hnangv nor gorngv nduov ninh mbuo hmuangv doic. Maaih deix ninh mbuo maengc juoqc setv mv zuangv yaac sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac zinh ndaangc maaih norm ziangh hoc yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo gorngv deix waac. Maaih dauh mienh dorh ninh mbuo gorngv deix waac fai oc, ninh dorh ninh mbuo sienx mi'aqv nor. Mv baac ninh mbuo maengc yietc nyungc zoux daaih mv hnangv Tin-Hungh. Liuz mv baac ninh mbuo nzuonx seix mingh nor mienh gorngv, o, dauh mienh naaiv daaih mingh tin-dorngh lorqc, baaux nzung gorngv mingh tin-dorngh lorqc, Tin-Hungh dorh lorqc. Yie gorngv mbuox mbuo, yie mv gaamv gorngv naaic weic zuqc yie mv hiuv duqv. Yietc nyungc yie hiuv duqv naaic, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh mv sienx kaux Tin-Hungh, wuov dauh zungv zuqc Tin-Hungh dingc jienv zuiz. Yie mv nyei gong mv zeiz gorngv nduov bun hmuangv doic a'hneiv. Yie gorngv nyei tengx ninh mbuo. Mv baac yie gorngv zaqc nyei, se gorngv mbuo mingh tin-dorngh mbuo zuqc yangh Tin-Hungh nyei jauv. Yangh Tin-Hungh jauv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux yiem mbuo nyei maengc naaiv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nyungc-nyungc mbuo zoux nyei oc, Tin-Hungh naaic ninh fiev jienv. Ging-Sou ninh gorngv oc, Ging-Sou ninh gorngv mbuo doqc, ninh gorngv Tin-Hungh koi nqoi i buonv sou daaih. Maaih buonv sou yungz, ninh gorngv ziangh maengc daan nyei sou. Meih sienx Tin-Hungh fai mv sienx oc? Sienx Tin-Hungh maaih jienv mbuox yiem jienv naaic, yiem tin-dorngh. Mv sienx Tin-Hungh naaic yiem naaic deic nyuoqc yiem jienv naaic oc. Mv baac aengx maaih njunc sou ninh gorngv ninh fiev daaih oc. Mv njunc sou naaiv daic mingh nyei mienh ziouc ziux ninh mbuo zoux nyei sic, ei jienv fiev deix sou zuqc siemv. Zuqc sienx Tin-Hungh mienh oc, ei jienv deix sou mbuo zoux nyei naaic Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc, liuz mbuo ei jienv duqv zingh nyeic. Mv baac mv sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh ei jienv zuqc siemv dongh mbuo zoux nyei. Laauc Yaangh Sou 20 zaang 12 yiemc oc, nyungc-nyungc mbuo yiem hnyouv hnamv nyei, mbuo zoux cuotv nyei, mbuo gorngv nyei, mbuo zoux nyei sic, nyungc-nyungc mbuo zoux naaic, mbuo duqv fai zuqc hoic taux. Mv sienx nyei mienh oc, dongh ninh mbuo hnamv nyei, ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo gorngv nyei oc, nyungc-nyungc ninh mbuo ganh nyei maengc ninh mbuo zuqc ndaam-dorng fiev jienv mv buonv sou. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, yietc zaanv wuom nor, ninh gorngv yietc zaanv wuom mbuo zungv ndortv Tin-Hungh zingh nyeic. Mienh gorngv, yie zungv jangx duqv niaa, yie cingx bun wuom meih aqv, Ziouv aah! Yesu gorngv, dongh meih weic nyei mbuox bun yietc zaanv mienh. Yie zungv jangx jiex meih yiem loh, yie mangc jiex meih niaa, maaih dauh mienh yiem loh meih mingh taux. Maaih deix mienh mv maaih lui-houx zuqv meih bun taux. Ninh mbuo zungv jangx duqv, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Fih hnangv yaac mbuo zoux waaic fih hnangv nyei. Yiem naaiv Ging-Sou ninh gorngv, Ziouv joux hiemx mbienx waac mbuo gorngv, mouz laanh mienh ndaam-dorng. Matv^tai Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. So joux joux waac sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnamv, mbuo gorngv cuotv mbuo zoux nyei sic. Mv sienx Tin-Hungh fih hnangv oc, mbuo hnamv cuotv mbuo gorngv mbuo zoux nyei sic. Fiev jienv oc. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor nyei. Weic naaiv Laauc Yaangh Sou 20 zaang 13 ninh gorngv, koiv ziouc fungx yietc zungv yiem koiv daic nyei mienh nzuonx. Daic nyei qaqv caux yiemh gen fungx ninh mbuo mingh wuov Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo daic liuz mingh yiemh gen oc ih zanc. Daic nyei ziangh hoc lingh wuonh yiem yiemh gen mi'aqv oc. Mv sienx Tin-Hungh mienh. Mv sienx Tin-Hungh mienh daic liuz yiemh gen, mv baac dongh mv nzunc dingc zuiz, nqa'haav laai jiex nzunc dingc zuiz oc. Yiemh gen naaic koi nqoi daaih, ninh mbuo lingh wuonh mingh taux oc. Ninh mbuo sin mv gunv daic yiem koiv baauc, gapv zunv ninh mbuo lingh wuonh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien baeqc wuov norm weic oc, dingc zuiz. Naaiv benx nqa'haav laai jiex dingc zuiz. Yiem mv nzunc dingc liuz zuiz, yietc liuz mv zuqc dingc zuiz oc. Weic zuqc zoux orqv nyei mienh Tin-Hungh mietc nzengc, yietc liuz wuov mi'aqv. Tin-Hungh zeix siang-lungh siang-ndau yiem naaic mingh wuov douc oc, mv maaih zoux zuiz. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Laauc Yaangh Sou naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Wuov nzunc hnoi nor, mbuo naaic gaax mbuo ganh, mbuo hnangv haaix simv? Mbuo hnangv haaix nor haih biaux ndutv deic nyuoqc? Mbuo maaih qiex ziangh hoc mouz laanh mienh haih biaux duqv ndutv nyei. Se gorngv ndortv deic nyuoqc mi'aqv oc, daic mi'aqv oc, qiex dangx mi'aqv. Se gorngv mbuo nyei sin leih mbuo nyei lingh wuonh mi'aqv oc, mbuo nyei ziangh hoc dangx mi'aqv. Dongh qiex dangx fai dongh daic oc, se gorngv mbuo yiem zuiz oc, mv maaih haaix nyungc mbuo haih zoux aqv. Sienx Yesu mienh qiex dangx oc, mbuo lingh wuonh mingh tin-dorngh mi'aqv. Mv sienx nyei oc, yiem yiemh gen mi'aqv. Mv maaih haaix nyungc zoux aqv, mv maaih haaix nyungc haih daaux nqaang oc. Mbuo buatc maaih ziex dauh mienh, yie loc gorngv mbuox mbuo jiu-baang mienh, yie gorngv zaqc gorx maaih deix mienh ninh mbuo mv oix fai. Mv baac haaix nyungc longx nyei sic mbuo zoux naaic, yiem mbuo hmuangv doic naaic maaih qiex ziangh hoc mbuo zoux. Oix biux mengh hnamv bun taux meih domh mienh maaih qiex ziouc zoux. Mv zeiz gorngv mienh nzuonx mingh zoux, zoux, zoux laaix longx nyei, mbuo zuqc liuc leiz longx nyei. Apc^laa^ham oc, ninh maaiz longx jiex nyei ndau-deic bun ninh auv, weic zuqc mv oix bun mienh daanh taux sienx Tin-Hungh mienh. Apc^laa^ham ninh hnangv naaiv zoux, ninh fun, ninh faqv ziex dauh mienh dorh ninh mbuo mingh naaic. Mbuo buatc ziex dauh hnangv nor zoux. Mv baac ziangh seix coc zoux naaic jienv weic zuqc nzuonx seix naaic, mv maaih haaix nyungc mbuo haih zoux daaih tengx duqv ninh mbuo. Zoux daaih weic zuqc orn dongh ziangh jienv nyei mienh hnangv. Jienv nyei oc, yiem jienv deic nyuoqc naaic, maiv maaih haaix dauh mienh haih njoux fai tengx meih. Hmuangv doic yaac mv haih njoux meih. Tin-Hungh yaac mv njoux meih aqv. Weic zuqc ninh ziangh hoc, ninh nyei en, ninh nyei korv-lienh, ninh nyei mercy, ninh nyei grace dangx bun meih mi'aqv, dongh meih maaih qiex ziangh hoc naaic. Tin-Hungh nyei korv-lienh, ninh nyei ziangh hoc ziangx bun meih mi'aqv. Weic naaiv oc, dongh qiex dangx nyei ziangh hoc hnangv. Yiem tin-dorngh fai yiem deic nyuoqc, gorngv taux ninh nyei janx doic oc, jiex daaih norm buoqc zaangc qiex dangx. Ziex nzunc ninh gorngv, O, yie mingh buangh Yesu loh, yie mingh buangh Yesu mbuox ziex dauh, yie laaic duqv ninh gengh nzuonx seix nor, gengh nzuonx, Tuesday ninh nzuonx seix mi'aqv. Nzuonx seix ninh mbuo hmuangv doic, mbuo buatc taux hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh buatc ninh mbuo hnangv naaiv zoux sic. Tuesday mbuo oix mangc ninh mbuo daaih mangc oc, hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo zoux nyei sic, mienh nzuonx seix naaic hnangv nor. Mbuo mangc gaax ninh mbuo bungx sing bungx qiex nyiemv maiv lamh hnamv dorngx fai gorngv, O, ninh mingh ndaangc yiem yietc liuz nyei biauv, mv lauh yie caux mingh yiem. Hnangv yie mbuo baaux wuov diuh nzung nor, jiex daaih norm buoqc zaangc yie mbuo baaux tin-dorngh diuh nzung wuov. Yesu gorngv, Yie mingh ndaangc liuc leiz ziangx dorngx, yie nzuonx daaih dorh mbuo. Yie yiem wuov, mbuo yietc liuz caux yie yiem wuov. Sienx Tin-Hungh mienh qiex dangx naaic hnangv nor, ninh mbuo mingh yiem yietc liuz nyei dorngx, mingh ndaangc mbuo, mv lauh mbuo duqv caux ninh mbuo yiem wuov. Mbuo mangc mv duqv duqv caux ninh mbuo yiem wuov, mbuo mv zuqc nzauh taux bungx sing, mbuo ndoqc ninh mbuo nyei mv baac mv zuqc nzauh bungx sing bungx qiex nyiemv. Hnangv mienh hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh ndortv deic nyuoqc, gengh bungx sing bungx qiex, ngaatc jienv nyaah zuqc douz hoic nyei jauv. Naaiv gengh kouv oc. Mv maaih haaix nyungc mbuo haih zoux oc. Yie loc gorngv taux mbuo zinh ndaangc mbuo yiem loz, mbuo yiem hmuangx, yiem mienv nyei buoz-ndiev, ziangh seix mbuo mv zoux longx bun mbuo domh mienh, mv baac nzuonx seix zoux duqv ziex nyungc longx gorx, ziex doic ziex doic nyei, zoux nduov mbuo ganh oc. Mv maaih haaix dauh haih nyungc. Zoux ziex nyungc mbuo zoux mbuo hiuv duqv mv haih nyanc. Ziangh seix coc maaih jienv jai mbuo mv daix bun nyanc oc. Nzuonx seix mingh mbuo gorngv mbuo gorngv zoux daaih. Mv gunv mbuo haaix nor weic haaix nyungc baac mv haih tengx nyungc, weic zuqc mbuo yiem hmuangx mbuo mv hiuv mbuo zoux dorngc hnangv nor. Ih zanc mbuo yiem njang mbuo hiuv duqv zoux zuqc naaic, ziangh seix ziangh hoc naaic gorngv aqv. Oix hiuv duqv haaix nyungc, oix mbuox haaix nyungc, oix haaix nyungc naaic ziangh seix ziouc maaih qiex maaih waac gorngv mbuox mbuo. Qiex dangx nyei mienh oc, Tin-Hungh nyei en dingh bun ninh mbuo. Qiex Qiex dangx wuov zanc hnangv Tin-Hungh en nyei ziangx bun mbuo. Weic naaiv maaih ziex nzangc mienh, maaih deix maiv sienx nor, o, haaix dauh qiex dangx zuqc mingh tiux taux wuov mingh gorngv dangh Tin-Hungh nyei waac. Deix baav mbuo corc zuqc goiv hnyouv wuov, mbuo buatc maaih guanh janx hnangv nor zoux aqv. Mbuo mangc taux butv-zoih mienh oc, butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv ninh mbuo i dauh qiex dangx wuov zanc, qiex dangx wuov zanc hnangv ninh mbuo lingh wuonh oc, maaih dauh mingh tin-dorngh, maaih dauh mingh ndortv deic nyuoqc. Mbuo doqc Lugaa Sou 16 zaang nzuonx mingh mbuo doqc muonc nyei. Liuz wuov zuqc hnoi maaih dauh qiex dangx wuov zanc hnangv maaih dauh lingh wuonh mingh tin-dorngh, maaih dauh lingh wuonh ndortv deic nyuoqc. Fin-mienh dorh ninh mingh tin-dorngh, maaih dauh mingh ndortv deic nyuoqc. Liuz ninh mbuo nyei sei, ninh mbuo nyei sin, i dauh nyei sin oix zuqc biopv njiec mingh, biopv njiec ndau mingh oc. Zeiz lorqc, hnangv mbuo mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh gorngv, mbuo gorngv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo buatc gorngv mingh tin-dorngh naaiv, daaih buatc caux mbuo biopv nitv jienv mbuo nyei zeiz lorqc. Sin daaih zuqc biopv nitv jienv mbuo nyei. Mv baac dongh qiex dangx nor, ziangh hoc mbuo nyei lingh wuonh mingh naaic mv fih hnangv. Maaih dauh mingh tin-dorngh, maaih dauh mingh deic nyuoqc. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux. Mv baac se gorngv qiex mv gaengh dangx coc, mv gaengh daic coc, mv gaengh zaih bun mbuo. Naaiv yaac orn taux nyei, orn taux mbuo jiu-baang mienh nyei maengc, mbuo nyei hnyouv. Mv baac mv duqv zuov jienv weic zuqc mbuo mv hiuv duqv haaix zanc. Maaih deix mienh gorngv, yie zoux jienv zuiz mingh, zuov taux yie aav lamh daic daaih nyiemc oc. Deix baav mbuo bueix mv jiez sin daic mi'aqv, weic zuqc maaih camv dauh nyei zoux gong ziangh hnoi taux liemh zeih block daaih daic mi'aqv. Mv maaih qangx nyiemc, mv maaih qangx gorngv, mv maaih qangx duqv goiv hnyouv. Maaih qangx goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Yesu nyei ziangh hoc oc, mv dungx ngaih. Ih hnoi benx njoux en nyei hnoi. Baulo ninh gorngv, ih hnoi benx njoux en nyei hnoi. Ih hnoi benx siang nyei bun mbuo. Se gorngv mbuo haaix dauh mv gengh goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh oc, ih hnoi benx mbuo, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux zuiz-mienh. Ging-Sou ninh gorngv, Lomaa Sou ninh gorngv, mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh. Zuiz nyei jaax-zinh zuqc daic. Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic oc, Yesu Giduc doz daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax. Se gorngv mbuo sienx kaux Yesu Giduc, mbuo mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, mbuo sienx Tin-Hungh oc, sienx Tin-Hungh zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax gaux bun mbuo. Liuz mbuo sienx longc nzuih gorngv zuqc mienh haiz oc, longc maengc sienx oc, longc hnyouv sienx daaih ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Liuz mienh mangc buatc mbiuv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv hnangv nor mv zaih taux bun mbuo. Ih hnoi bun mbuo goiv hnyouv oc. Hnangv nor naaic oc, Yo^han ninh gorngv taux Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh. Deic nyuoqc naaiv maaih deix mienh gorngv Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh zoux haaix nyungc zeix deic nyuoqc? Weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh, ninh se zuqc maaih deic nyuoqc dingc zuiz. Weic zuqc Tin-Hungh ninh baengh fim zuqc dingc waaic nyei sic. Naaiv longx bun oc, longx zuqc nyei jauv. Se gorngv Tin-Hungh naaic nduov baengh fim mv baac, nduov zuqc mv baac, nduov cing-nzengc mv baac, mienh zoux waaic mv dingc zuiz, hnangv naaic ninh haih baengh fim. Weic naaiv deic nyuoqc oc, Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc, bun mbuo haih duqv mingh tin-dorngh, weic zuqc ninh liuc leiz ziangx jauv bun mbuo. Ging-Sou ninh gorngv yiem Gong-Zoh Sou 4 zaang 12 ninh gorngv, cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun ninh mbuo kaux duqv njoux. Gorngv leiz naaic, cuotv liuz Yesu oc, mv maaih haaix nyungc haih sienx duqv njoux. Lungh ndiev sienx ziex nyungc nyei. Ziex nyungc zienh, ninh mbuo zaangc nyei zienh daic mi'aqv. Ninh mbuo zaangc mienh longc buoz nanv daaih ga'naaiv, longc buoz waac daaih ga'naaiv, longc buoz diu doz daaih nyei ga'naaiv. Ninh mbuo zaangc nyei ga'naaiv mv haih caux ninh mbuo gorngv waac. Ninh mbuo zaangc ga'naaiv mv haih hnamv ninh mbuo nzuonx. Ninh mbuo zaangc ga'naaiv mv daaih lorz ninh mbuo. Ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo longc ziex nyungc zoux hnangv se zoux horpc ninh mbuo nyei zienh, zoux horpc ninh mbuo zaangc nyei, ndongc haaix zoux zoux mv haih horpc. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh nduqc nyungc hnangv doz benx dauh baamh mienh njiec daaih yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh hnamv mbuo, ninh daaih daic weic mbuo, daaih zuoqc mbuo. Naaiv jien nyei bun mbuo mangc taux Gong-Zoh Sou ninh gorngv, gunv loh wuov dauh jien mbuo jangx duqv ninh mbuo zorqv Baulo wuonx jienv oc. Liuz fin-mienh koi nqoi loh gaengh daaih oc. Liuz ninh laaic duqv gorngv loh mienh biaux nzengc, ninh daix ninh ganh hnangv nor. Liuz ninh zorqv nzuqc daaih gorngv ninh daix ninh ganh. Baulo gorngv, O, mv duqv zoux, yie mbuo yiem jienv naaiv nyei. Gunv loh jien naaic gaax, Oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx duqv njoux? Naaic gaax Baulo hnangv nor. Baulo dau ninh oc, ninh gorngv, Oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu, meih caux meih nyei zungv biauv zong ziouc duqv njoux. Mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv oc. Mv baac meih sienx kaux Yesu, se gorngv meih nyei hmuangv doic sienx kaux Yesu, meih mbuo yietc biauv mienh haih duqv njoux. Duqv njoux naaic mouz laanh mienh ganh duqv njoux. Weic naaiv yie gorngv mbuox mbuo oc, nduqc nyungc mbuo zoux domh mienh nyei mienh mbuo haih dorh jienv mingh. Nduqc nyungc mbuo haih dorh jienv mingh yiem tin-dorngh naaic, mbuo nyei hmuangv doic hnangv. Dongh mbuo nyei hmuangv doic sienx kaux Tin-Hungh, mbuo haih dorh jienv nduqc nyungc mingh hnangv. Cuotv liuz naaic, naaiv baamh gen mbuo longc mbuo nyei ziangh hoc zornc ziex nyungc, zoux ziex nyungc, mv maaih nyungc mbuo haih dorh duqv mingh. Nzuonx seix oc, ndau mbuo jienv ndaauv nyei oc, 6 feet hnangv. Mv maaih nyungc dorh jienv mingh. Zoux jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv, bun mbuo oc hiuv duqv taux naaiv. Weic naaiv E^fe^so Sou 1 zaang 7 yiemc gorngv, mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en. Mbuo buatc cing nyei oc, nduqc diuh jauv bun mbuo haih mingh ndortv deic nyuoqc oc. Nduqc diuh jauv bun mbuo haih mingh ndortv deic nyuoqc se weic mbuo mv sienx kaux Yesu. Nduqc diuh jauv bun mbuo haih mingh tin-dorngh weic mbuo sienx kaux Yesu. Naaiv hnangv nor, mbuo maaih yietc diuh maengc yiem naaiv seix zaangc. Mv diuh maengc naaiv, dongh mbuo maaih qiex ziangh hoc mbuo haih ginv. Mbuo haih ginv sienx, haih ginv ei jienv Tin-Hungh waac yiem naaiv seix zaangc qiex dangx. Maaih deix mienh mbuo zueiz jienv mbuo gorngv, hnangv naaiv se gorngv mv maaih deic nyuoqc nyei oc. Se gorngv mv maaih deic nyuoqc, Tin-Hungh gorngv maaih deic nyuoqc nyei oc. Tin-Hungh gorngv maaih deic nyuoqc, maaih tin-dorngh nyei. Mv baac la'sic mbuo gorngv mv maaih deic nyuoqc. Se gorngv meih ei jienv Tin-Hungh nyei waac ziangh yiem meih maengc, Meih nzuonx seix mi'aqv oc, mv maaih deic nyuoqc meih ndortv haaix nyungc? Yietc nyungc mv ndortv. Yietc nyungc mv ndortv. Se gorngv meih ei jienv, se gorngv mv maaih deic nyuoqc meih mv ndortv yietc nyungc, weic zuqc meih ei jienv ziangh meih maengc. Yiem naaiv baamh gen meih zorqv ziangh kuv nyei maengc, ziangh longx nyei maengc, mingh taux nzuonx seix mv maaih deic nyuoqc meih yaac mv ndortv yietc nyungc. Mv maaih tin-dorngh meih yaac mv ndortv yietc nyungc. Mv baac se gorngv maaih deic nyuoqc, maaih tin-dorngh naaic ni oc, meih mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac naaic ni oc, meih ndortv nyungc-nyungc. Meih ndortv nyungc-nyungc nzengc yiem meih maengc. Ging-Sou ninh gorngv duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh nyei lingh wuonh, maaih haaix nyungc lamh longc bun meih? Maaih haaix nyungc haih maaiz duqv ndutv oc, fai maaiz duqv nzuonx dongh meih ndortv nyei lingh wuonh? Mv haih oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nyei, Ging-Sou naaic sienx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei tin-dorngh, Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei deic nyuoqc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Mbuo sienx kaux Yesu nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, bun mbuo duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daaih. Lomaa Sou 5 zaang 9 yiemc gorngv, weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc nyei nziaamv oc, bun mbuo duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv daaih. Mbuo mv zuqc Tin-Hungh nouz mbuo. Te^saa^lo^ni^gaa Sou ninh gorngv fih hnangv nyei bun mbuo, ninh gorngv, muangx maah! Ih zanc oc, se Tin-Hungh nyei en nyei ziangh hoc. Njoux en nyei ziangh hoc. Ih hnoi se duqv njoux nyei hnoi. Ko^lin^to Sou 6 zaang 2 yiemc. Maaih qiex ziangh hoc mv zaih bun meih, mv dungx ngaih, mv dungx hnamv gorngv zuov jienv, zuov jienv. Ih zanc benx Tin-Hungh nyei njoux en nyei hnoi bun taux meih. Mv baac mv sienx nyei mienh oc, mbuo duqv haiz taux naaiv nor, benx donv bun taux mbuo. Benx donv bun taux mbuo. Donv nyei waac Hipv^lu Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Mbuo mangc gaax Hipv^lu Sou donv ndaaih haaix hniev oc. Hipv^lu Sou 10 zaang 27 yiemc taux 29 yiemc, Tin-Hungh donv hnangv nor, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh haiz liuz kuv fienx, maaih qiex ziangh hoc mv baac ginv sienx Tin-Hungh oc. Liuz ginv deic nyuoqc nyei jauv oc. Hipv^lu Sou ninh hnangv naaiv donv taux mbuo. Hipv^lu Sou 10 zaang 27 yiemc ninh gorngv, se gorngv meih mbuo hiuv liuz zien leiz, mv baac da'eix zanc-zanc baamz zuiz. Mbuo haiz mienh zunh liuz gorngv sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor sienx oc, sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor gan longx Tin-Hungh, mbuo longc mbuo nyei nyiemc longc hnyouv sienx, sienx Tin-Hungh mbuo nyei maengc oix zuqc hnangv nor ziangh. Mbuo haiz liuz mv deix zungv oc, se gorngv meih mbuo hiuv liuz zien leiz, mv baac da'eix zanc-zanc, mbuo mienh gorngv da'eix nyei, mv baac da'eix zanc-zanc fai baac baac zanc-zanc baamz zuiz. Maiv maaih haaix nyungc ziec nyei ga'naaiv haih fiqv duqv zuiz aqv. Maiv maaih haaix nyungc ziec ga'naaiv haih fiqv duqv mbuo zuiz. Maiv maaih haaix nyungc ga'naaiv nzaaux duqv mbuo zuiz aqv. Kungx gamh nziex jienv zuov jienv siemv zuiz nyei, siemv zuiz oc, yaac zuqc hiaangx haic nyei douz, dongh longc buov Tin-Hungh nyei win-jaa wuov nyungc douz. Ninh gorngv mbuo, se gorngv mbuo hiuv liuz zien leiz mv baac da'eix zanc-zanc baamz zuiz, maiv maaih haaix nyungc haih fiqv duqv mbuo nyei zuiz aqv. Kungx gamh nziex jienv zuov jienv siemv zuiz yaac zuqc hiaangx haic nyei douz, dongh longc buov Tin-Hungh nyei win-jaa wuov nyungc guaax douz. Hipv^lu Sou 10 zaang 27 taux 29 oc. Naaiv donv taux mbuo nyei. Donv taux mbuo se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei zien leiz mv baac mbuo baac baac zoux jienv zuiz mingh, mv maaih haaix nyungc haih bun mbuo haih nzaaux mbuo nyei zuiz aqv. Mbuo hnyouv ngaengc taux Tin-Hungh oc, mbuo ginv deic nyuoqc nyei jauv oc. Nor daaih nduqc nyungc mbuo zuov jienv naaic, zuov jienv mv guaax douz, zuov jienv deic nyuoqc nyei douz. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor oc. Ngaengc Tin-Hungh, mv zipv Tin-Hungh nyei en nyei mienh oc, weic zuqc ninh mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv ninh mbuo mv bieqc hnyouv, maaih camv mienh ninh mbuo ngaengc oc, weic zuqc ninh mbuo mv oix ei Tin-Hungh. Yo^han Sou 3 zaang 8 yiemc gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz, laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Tin-Hungh ninh hnamv gorngv mbuo oc, mv baac mbuo zuqc dingc zuiz weic mbuo mv sienx kaux ninh. Tin-Hungh bun mbuo hnangv nor ginv oc, sienx kaux ninh. Mv baac mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc weic mbuo mv sienx kaux ninh. Hnangv yie gorngv nor, nduqc diuh jauv bun mbuo ndortv deic nyuoqc weic mbuo ginv sienx kaux Yesu. Nduqc diuh jauv bun mbuo mingh tin-dorngh weic zuqc mbuo ginv sienx kaux Yesu. Yesu zoux zien jauv zien leiz cuotv liuz sienx kaux ninh maiv maaih ganh diuh jauv. Mv gunv oc, mbuo gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh oc, sueih binc zoux zuiz daic baac zoux taux zuiz daic mingh, ziangx mi'aqv, mbuo laaic duqv. Daic mingh mv baac corc biaux mv ndutv, corc zuqc dingc zuiz. Biaux mv ndutv dingc zuiz oc, maaih norm ziangh hoc Tin-Hungh oc, oix zoi mbuo njiec dongh yietc liuz mv daic nyei douz koiv, bun mbuo yiem yiemh gen oc, mbuo nyei lingh wuonh caux mbuo nyei sin, mv gunv mbuo biopv yiem haaix ndau baac gapv zunv daaih. Yiem wuov Laauc Yaangh Sou 20 zaang oc, 11 yiemc taux 15 yiemc oc, dingc nqa'haav laai jiex wuov nzunc zuiz. Naaiv gengh bun mbuo ndortv deic nyuoqc nyei mienh oc, ganh ginv mingh. Mv zeiz Tin-Hungh hnamv. Tin-Hungh hnamv gorngv lungh ndiev mienh bun ninh Dorn. Tin-Hungh hnamv gorngv lungh ndiev mienh mv daan gorngv bun ninh Dorn hnangv, bun ninh nyei Ging-Sou, bun ninh nyei waac bun mbuo hnangv nor ziangh. Mv baac mbuo ginv mv muangx ninh. Mbuo hiuv duqv jauv nyei, mv baac mbuo ginv yangh diuh jauv. Yesu gorngv nyei waac cing nyei oc, deic nyuoqc nyei kouv naaic, baamh mienh mv buangh jiex. Mbuo hnamv taux mbuo buangh jiex kouv naanc oc, maaih deix mienh gorngv, Yie maaih dauh fu'jueiv nzuonx seix, yie nyei nqox nzuonx seix, nyei auv nzuonx seix, yie nzauh gorx, yie kouv gorx, yie zuqc mienh hoic, zuqc ziex nyungc, zuqc gong ciangv hoic. Saauv nzengc, haaix nyungc baac sueih binc mbuo saauv oc. Haaix nyungc naanc zingh mbuo saauv nzengc, haaix nyungc hoic jauv mbuo saauv nzengc. Yesu gorngv mbuo buangh nyei sic yiem mbuo maengc, yiem naaiv baamh gen naaiv maiv maaih nyungc haih beiv duqv taux yiem wuov deic nyuoqc nyei kouv. Yiem wuov deic nyuoqc nyei kouv naaic, mbuo mv buangh jiex, lungh ndiev mienh naaic hnamv zaic jiex. Weic zuqc naaiv naaic benx hmuangx jiex nyei dorngx, bungx sing bungx qiex ngaatc jienv nyaah diev nyei dorngx. Deic nyuoqc naaiv domh douz, domh douz nzauc, yietc liuz mv daic nyei douz buov jienv. Yiem wuov nyei mienh bungx sing bungx qiex, yiem deic nyuoqc naaic oc, nyanc mienh nyei gaeng oc, yietc liuz mv daic nyei gaeng, douz yietc liuz mv daic nyei douz buov jienv meih. Ziex yiemc Ging-Sou gorngv jienv hnangv nor, mbuo buangh zuqc kouv naanc naaic mv haih beiv taux lorqc. Mv baac mv deix sic naaiv oc, deic nyuoqc naaiv benx dingc zuiz nyei dorngx. Mv zeiz leih Tin-Hungh go hnangv, benx dingc zuiz dorngx. Yietc liuz mv daic nyei douz, yietc liuz mv daic nyei douz nor, yietc liuz mv daic nyei douz hoic yietc liuz mv daic nyei mienh. Lingh wuonh naaic yietc liuz mv haih daic oc. Yiem wuov deic nyuoqc hnangv nor, hoic yietc liuz mv haih daic nyei lingh wuonh, yietc liuz mv haih biaux ndutv nyei dorngx. Deic nyuoqc hnangv nor, deic nyuoqc naaiv yietc liuz mv daic nyei douz hoic dongh yietc liuz mv haih daic nyei lingh wuonh nyei mienh, dongh ninh mv sienx kaux Tin-Hungh, liuz yietc liuz mv haih biaux ndutv nyei dorngx. Naaiv naaic ndongc naaiv kouv oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv naaiv nor, weic Ging-Sou ndongc naaiv mengh gorngv jienv taux deic nyuoqc jauv, horpc zuqc donv taux mbuo oc. Donv taux mbuo ziangh jienv nyei mienh, ginv yangh Tin-Hungh nyei jauv. Donv taux mbuo benx oc qangx bun mbuo ginv gan Tin-Hungh, ginv gamh nziex Tin-Hungh, ginv muangx Tin-Hungh waac, ginv mingh tin-dorngh nyei jauv, ginv orn-lorqc nyei jauv, ginv njien-youh nyei dorngx, ginv tin-dorngh oc. Meih yiem yietc liuz nyei dorngx oc. Meih yiem yietc liuz nyei dorngx naaic, meih dau naaiv joux waac hnangv. Hnangv nor dau naaiv joux waac bun cing meih yiem nyei dorngx oc. Meih sienx Ging-Sou nyei waac nyei fai? Meih naaic gaax meih ganh oc, yie sienx Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Se gorngv meih sienx Tin-Hungh nyei waac, meih sienx Ging-Sou nyei waac, meih sienx Yesu, meih sienx Yesu, meih gorngv maaih tin-dorngh, maaih deic nyuoqc. Meih gorngv taux sienx Yesu nyei waac, meih sienx Ging-Sou nor, meih hiuv duqv gorngv hnangv nor simv nqoi deic nyuoqc, hnangv nor mingh tin-dorngh nyei jauv. Meih sienx fai mv sienx Yesu oc, bun cing gorngv meih yietc liuz yiem nyei dorngx. Meih sienx Ging-Sou gorngv nyei waac fai oc, dongh mbuo ih ndorm doqc nyei, dongh ih ndorm yie gorngv mbuox meih naaiv deix waac, mbuo sienx naaic nyei fai? Mbuo sienx naaic, mbuo ei naaic, mbuo zipv naaic nyei fai oc? Bun cing gorngv mbuo mingh nyei dorngx naaic, yietc liuz dorngx dongh naaic. Yie sienx gorngv maaih ziex dauh, se gorngv mbuo sienx nyei mienh oc, taux tin-dorngh mingh maaih ziex dauh ninh nzuonx daaih laengz zingh, weic zuqc wuov zanc yie haiz taux yie sienx. Maaih ziex dauh ninh mv sienx naaiv deix waac oc, ei jienv ninh mbuo nyei maengc zoux, ninh mbuo buangh zuqc ninh mbuo feix duqv yiem ninh mbuo nyei maengc, yietc liuz yietc seix. Jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc, mienv nyei hungh yiem gorn oc. Mienv nyei hungh yiem gorn taux ih zanc, norm-norm ziangh hoc ninh oix nduov mienh. Mienv ninh hiuv duqv ninh zuqc mingh ndortv deic nyuoqc oc. Ging-Sou ninh gorngv mienv naaic ninh hiuv duqv nyei. Yiem Laauc Yaangh Sou 20 zaang da'ziepc yiemc naaic ninh hiuv duqv mienv naaic maaih norm ziangh hoc ninh oix ndortv deic nyuoqc, ninh zuqc butv ndortv deic nyuoqc, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv liuc leiz ziangx naaiv deic nyuoqc bun mienv nyei hungh, mv baac ih zanc mienv nyei hungh corc maaih qaqv. Ninh mv gaengh zuqc zoi njiec wuov yietc liuz mv daic nyei douz-koiv oc. Liuz mienv nyei hungh ih zanc maaih qangx, ninh nduov mbuo caux jienv ninh mingh. Ninh nduov mienh camv nyei caux jienv ninh mingh oc. Yiem gorn ninh da'yietv doix mienh ninh zungv nduov oc. Ninh noic mv duqv Tin-Hungh, ninh nduov dauh doix mienh gorngv, Tin-Hungh mv zeiz hnangv nor gorngv hnangv, mv daic saah? Tin-Hungh gorngv nyanc naaiv meih zuqc daic. Sin liemh zeih mv zuqc daic oc. Mv baac ninh mbuo leih Tin-Hungh, ninh mbuo sin mv lauh zuqc daic. Tin-Hungh hnangv nor gorngv daaih hnangv wuov nor, Tin-Hungh nyei waac naaic mv goiv yienc. Maaih maengc maaih qiex corc mv zaih. Goiv hnyouv guangc zuiz daaih sienx kaux Tin-Hungh, duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv ziangh maengc daan, duqv Singx Lingh zoux zorng-zengx fai zoux yienx oc. Ging-Sou yiem E^fe^so Sou ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih Singx Lingh zoux zorng-zengx yiem jienv mbuo nyei hnyouv hnangv nqaapv yienx nor, zuov jienv Tin-Hungh oix daaih nyei ziangh hoc, bun mbuo gamh nziex deic nyuoqc, bun mbuo simv nqoi deic nyuoqc, mingh deic nyuoqc nyei jauv. Mv daan hnangv, bun mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, oix mingh tin-dorngh oc, oix zuqc yangh Tin-Hungh wuov diuh jauv. Mv zeiz diuh diuh jauv mingh mv baac taux tin-dorngh oc. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, faaux mbong naaiv zeiz lorqc, diuh diuh jauv faaux taux norm mbong-ningv, mv baac mingh tin-dorngh naaic nduqc diuh jauv mingh taux tin-dorngh, Yesu wuov diuh jauv. Nduqc diuh jauv mingh taux deic nyuoqc weic zuqc mv sienx kaux Yesu Giduc. Mbuo ganh ginv, mbuo ganh hnamv oc. Yie hnamv jienv gorngv bun mbuo jiu-baang nzuonx mingh mbuo ganh hnamv longx deix, zaah longx deix mbuo ganh nyei maengc. Naaiv mv zeiz gorngv bun taux mbuo ganh, bun taux yie fih hnangv nyei. Yie za'gengh sienx nyei fai? Mbuo za'gengh sienx mbuo nyei maengc mbiuv, maaih mbiuv nyei fai? Mbuo gengh ei nyei fai? Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh yie mbuo mv zuqc cai gorngv deic nyuoqc hnangv nor, tin-dorngh hnangv nor, weic zuqc Ziouv nyei waac mbuox yie mbuo. Zeiz nyei, yie mbuo hnamv zaaic, yie mbuo mv mengh baeqc nzengc. Mv baac yie mbuo hiuv duqv deix mueiz, duqv seix mueiz, duqv hiuv duqv hnangv nor. Bun yie mbuo mouz laanh mienh, Zaangc Diex, bun yie mbuo simv nqoi deic nyuoqc nyei jauv, nzuonx daaih sienx kaux Yesu Giduc. Mv daan gorngv longc yie mbuo nzuih nyiemc longc hnyouv sienx. Zaangc Diex, bun yie mbuo ziangh nyei maengc mbiuv gorngv yie mbuo sienx nyei. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv meih hnamv haic yie mbuo. Dongh yie mbuo benx zuiz-mienh ziangh hoc meih zungv bun Yesu Giduc daic weic yie mbuo yiem ziepc nzaangc jaax. Weic naaiv, Zaangc Diex, meih bun jauv bun qangx yie mbuo. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih ginv, bun yie mbuo maaih nyungc hnyouv, bun yie mbuo hnyouv fingx jiez daaih, bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, ken yie mbuo, nunz yie mbuo, ken yie mbuo mingh tin-dorngh nyei jauv. Mingh tin-dorngh jauv nyei mienh, tov Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun yie mbuo mv duqv yangh pien, mv duqv mingh zaaix, mv duqv mingh mbiaauc, mv duqv ndiqv zuqc ndorpc, mv baac hungx dingc tin-dorngh nyei jauv mingh, bun yie mbuo hnamv taux dorh yietc liuz yiem caux Ziouv yiem nyei ziangh hoc. Weic zuqc yie mbuo maaih nyungc hnamv nor, yiem naaiv baamh gen yie mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc sic baac, yie mbuo haih diev duqv nyei. Weic zuqc yiem naaiv baamh gen camx baav hnangv, laengz zingh Ziouv, Ziouv meih ceix ziex nyungc fuqv bun yie mbuo. Jaaix jiex nyei zingh nyeic meih zungv bun yie mbuo mi'aqv, Yesu Giduc, yie mbuo nyei njoux en. Mv baac yie mbuo bun yie mbuo maaih hmuangv doic, maaih jiu-baang doic, maaih nyungc-nyungc dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei, bun yie mbuo yiem naaiv deic-bung. Zaangc Diex, bun yie mbuo longc yie mbuo maengc dongh yie mbuo maaih nyei ziangh hoc, maaih nyei ziangh hoc dongh yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei fu-sux meih. Zaah gaax yie mbuo nyei maengc, haaix nyungc yie mbuo haih zoux nyei bun Ziouv horpc hnyouv, bun yie mbuo gengh zoux ei jienv naaic zoux. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Hnangv ih ndorm mbuo haiz nor, maaih camv nyei za'gengh, gengh jienv hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo haiz nyei zungv mbuo nyei mauv se bun mbuo laanh laanh ginv gorngv mingh tin-dorngh nyei jauv, hiuv duqv gorngv maaih deic nyuoqc nyei jauv naaic za'gengh mbuo zuqc simv. Mbuo mauv se oix hnangv nor bun dauh dauh dongh mbuo duqv haiz nyei haih maaih, haih nongc norm qangx daaih ginv Tin-Hungh nyei jauv oc. Mbuo guon nyei nzung, naaiv se gorngv taux, mbuo haiz gorngv taux douz nyei jauv, mv baac naaiv diuh nzung se gorngv taux mbuo oix bun Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo maengc. Yie oix caux jienv Yesu yiem jauv mingh, yie oix ziangh jienv hnangv dongh yie sienx wuov dauh Ziouv. Ziouv hnangv mbuo hnangv tin-dorngh nyei douz nor, yie nyei lingh wuonh Ziouv hiaangx hnangv douz nor. O douz gengh ziex jienv hiaangx haic, douz jangx gorx mbopv-baeqc nyei, douz ziex jienv yiem yie nyei lingh wuonh. Mangc buatc douz ziex jienv hiaangx haic, douz jangx gorx mbopv-baeqc nyei, douz ziex jienv yiem yie nyei lingh wuonh. Maanc horngc maanc nyungc nyei sic yie an jiex, dongh se ziex yie oix jiu tong gorngv waac nyei dorngx. Haaix zanc yie daux gaux douc ziex houv hnyangx, yie nyei lingh wuonh Ziouv hiaangx hnangv douz nor. O douz gengh ziex jienv hiaangx haic, douz jangx gorx mbopv-baeqc nyei, douz ziex jienv yiem yie nyei lingh wuonh. Mangc buatc douz ziex jienv hiaangx haic, douz jangx gorx mbopv-baeqc nyei, douz ziex jienv yiem yie nyei lingh wuonh. Weic yie sienx wuov Ziouv zanc-zanc jangx taux, bun yie mangc buatc tin-dorngh hnangv yie hnamv oix nor. Dongh Yesu benx ziangh bun yie nyei biauv, yie nyei lingh wuonh Ziouv hiaangx hnangv douz nor. O douz gengh ziex jienv hiaangx haic, douz jangx gorx mbopv-baeqc nyei, douz ziex jienv yiem yie nyei lingh wuonh. Mangc buatc douz ziex jienv hiaangx haic, douz jangx gorx mbopv-baeqc nyei, douz ziex jienv yiem yie nyei lingh wuonh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.